สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาครั้งที่30ครับจัดขึ้นที่ลากูน่าภูเก็ตประกอบด้วยโรงแรมอังสนาลากูน่าภูเก็ตนะครับโรงแรมบัญญันทรีภูเก็ตโรงแรมแคสเซียภูเก็ตโรงแรมดุสิตธานีลากูน่าภูเก็ตโรงแรมโฮมสวีทลากูน่าภูเก็ตและโรงแรมทรายลากูน่าภูเก็ตโดยการแข่งขันในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดภูเก็ตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ After the scoop, she just this. Either go like this or like this. Yes. Okay. And a big warm welcome. It is known as the Race of Legends, and for good reason. Some of the greatest triathletes to walk the planet have raced here over the years. The very first race was back in 1994, and it was won by no other than Mike Pigg and Karen Smyers. You name them and they have won here. Michaela Jones, Jackie Gallagher, Paula Newby-Fraser, Carol Montgomery, Sam McGlone, Imogen Simmons, and for the men, well, we've had Simon Lessing, Welchie, Greg Welch, Simon Thompson, Craig Alexander, Craig Walton, Greg Bennett, then no other than the Jan Frodeno himself, Rudy Wild and Mickey Raylert. We even have Simon Thompson, an Olympian from back in Athens, and Rudy Wild, an Olympian from London, back here to help us celebrate the 30th anniversary. The two past winners and former Olympians are part of a relay team, the LPT Legends, along with Juz Granger, who has raced here over a dozen times. So very exciting and so great to have so many legends back here for the 30th anniversary. Get really ready for a thrilling experience here today, the longest running triathlon competition in Southeast Asia. As I said, it's been running since 1994. I think this is something like my 21st year here. I've raced it 14 times and I've been working on the other side of the event ever since. It is absolutely my favourite event, my favourite location event. It's a race in paradise. As I said, the Race of Legends. Yeah, it's very beautiful city here, and also in Laguna. Also, very pleasure to work with you, Belinda. I heard that you work as a commentary after you been a pro and for a long time. So today I will be the bilingual commentary with you. Well, it's an absolute pleasure to have you, and I must say, in the past, my co-commentators have not spoken much English, so it's been a fairly quiet affair, not a lot of conversation. But this year, fantastic to have you on board. Your Thai is, of course, brilliant, being Thai, but your English is just as good, so pleasure to have you on today. Yeah, and also I would like to thank all the supporters and ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะครับกับการที่เราได้มีโอกาสได้มีการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับครั้งที่30แล้วนะครับกับลากูน่าไตรกีฬานะครับนี่เรียกว่าการเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี1994จนถึงปัจจุบันนี่ถ้าหากว่าไม่มีผู้สนับสนุนที่อยู่กับเรามายาวนานขนาดนี้คงจะไม่มีกิจกรรมรวมไปถึงกีฬาระดับโลกที่ทำให้แฟนกีฬาทั่วโลกได้ติดตามรอคอยแบบนี้ครับ So hard to believe that this race started back in 1994, the 30th anniversary. There are not too many races around the world that have that many races, that have gone for that long in time. And also today we have a scoop that we will back to 1994 until today. Let's go. October 29th, 1994, the start of Laguna Phuket Triathlon, later world-renowned as the Race of Legends. The longest-running triathlon in Southeast Asia. The Laguna Phuket Triathlon was first held after the Laguna Phuket management recognized the breathtaking natural beauty of the location, with its stunning beaches and seas. They saw Phuket as not only a top tourist destination, but also a city with the infrastructure to host such a prestigious event featuring a rich cultural heritage and friendly, welcoming locals. The goal was to showcase the beauty of Laguna Phuket and the island itself to the world. Athletes competed on a challenging course while experiencing Phuket's unique charm.
consistently drawing top triathletes to participate. We are proud of how Laguna Phuket Triathlon has sparked a growing interest in triathlons throughout Thailand up until today. The charm of this event has continuously attracted more and more triathletes to participate, growing from 289 participants in the first year to thousands today, which has also contributed to the economic growth of Phuket province. Moreover, the Laguna Phuket Triathlon was broadcast across the country on Thailand's top-rated television networks and aired in over 100 countries through major sports broadcasters like Star Sports, Fox Sport, ESPN, Eurosport, Ten Sports, Super Sports, Sky Sports, and Evo Sport. Triathlon fans worldwide were able to follow the thrilling competition featuring top athletes, while viewers from all corners of the globe had the opportunity to witness these athletes experiencing the charm of Thailand. From visiting famous tourist spots to learning about Thai culture, such as Muay Thai, Thai cuisine, and the country's exceptional hospitality. Athletes also had the chance to participate in activities that give back to the community. We are proud that today, the Laguna Phuket Triathlon has stood the test of time, marking 30 years. 30 years where Thailand has become a destination for world-class triathlons, welcoming tens of thousands of athletes from over 60 countries. "30 years of success, built by determined triathletes. With the support and vision of both government and private sectors who understand the significance of sports and tourism, the Laguna Phuket Triathlon will continue moving forward, waiting at the finish line for all participants, as new legends are created together on this extraordinary course." This year is our 30th anniversary, so 2024 is the 30th year of Laguna Phuket Triathlon. I think with any milestone, whether it's your personal birthday or it's a milestone such as this anniversary, it's a chance to reflect back on 30 years of the triathlon, where we started in 1994 with less than 300 athletes to where we are now, 30 years later, where we have over 1,000 athletes participating. And it means a lot to us, not only from Laguna Phuket destination point of view, but also I think for triathlon in Thailand. The event has really helped to promote the sport of triathlon in Thailand, and we've seen many athletes now go to compete internationally, and we're very proud that our event may have helped contribute to inspire them to join triathlon and to further their careers. All right, and what a pro field we have here this weekend. Wearing bib number 1, of course, he is our defending champion, 25 years of age, from Great Britain, and is no other than Max Stapley, one of the most confident young men I have met ever in the sport of triathlon. As I said, he is our defending champ. He was second in Yongo World Cup, second in the mixed relay at the WTCS in Sunderland, 5th in the Super Tri London, and 6th in the Under-23 World Champs. They are his biggest successes to date, and it's great to have Max Stapley back with us. He is going to try desperately to hold on to that title, but he is going to have quite a fight on his hands, because there is no other than this man, Hayden Wilde himself, one of the greatest short course athletes in the world right now. He's from New Zealand, 27 years of age. He was silver in Paris not so many months ago, and of course he has an Olympic bronze medal from Tokyo. It is his first time ever here in Phuket, and he is absolutely loving it. He is the Super Tri champion, and he was the world champion at Torremolinos for the World Triathlon. He's a brilliant athlete, an even more brilliant human being, such a personality.
and definitely one of my favorite athletes on the circuit. Yeah, he say he very excited. This is 30 years of the Laguna Phuket Triathlon, and this is epic one of his life. He's been here for the first time. So what do you think he chose to come here for the first time? Because I convinced him to do so, because I told him it was a fantastic race and that he'd be crazy to miss it. Of course, Charlie Quinn from Australia, 29 years of age. He was first in the Noosa Triathlon, one of the biggest Olympic distance triathlon in the world back in 2022. He was second in Melbourne 70.3 back in 2022, and he won the race here in Laguna Phuket back in 2022. It's always great to have Charlie Quinn back with us. I see age around early 20 and also less than 30. That's the beauty of triathlon. Lots of different ages. Peak of them, huh? Exactly. Kate Woff, our defending champion here with our women. She's also from Great Britain, 25 years of age. She is a brilliant athlete. You can see her greatest successes so far. Back in 2022, she was the under-23 world champion. She was second in the World Triathlon Grand Final back in 23. Sixth in the World Series ranking back in 2023. She has 4 World Cup podiums to her name. She is a very successful race. She was in a successful athlete, excuse me. She was at the Paris Olympics this year, and this young woman has a very bright future ahead of her in triathlon. Yeah, she looks so fit, huh? Very fit. Very fit. She's been here for quite some time with her partner Max Stapley. They've been here trying to acclimatise, get used to the Naton Hills and also the heat and humidity of Phuket. This young woman on screen, well, I have not enough words to describe the season that this young woman has had. She is actually only 22, but she will be turning 23 next week. She celebrates her birthday here. 21 November. That's right, 21st of November. I know that because my birthday is on the 20th of November, so we are very close. She is a brilliant athlete. This year has been her greatest year so far. She's just come straight from China, from Xiamen, where she won the inaugural Challenge Xiamen. Before that, she was the winner of Challenge Mallorca, and she was also second at Challenge Almere, which was the European long distance championships this year. She's a very, very talented young woman with a huge future ahead of her. Sian Rainsley from Great Britain, 27 years of age. Also very talented. You can see that there's you were talking about before, quite a difference in their ages. There's quite a big age disparity. We've got Sian Rainsley at 27 years of age, whereas we've got Alana Sifford at 22 years of age. Greatest achievements for Sian Rainsley, European bronze medalist back in 2022 and also this year, 2024. She was the winner of the World Cup in Hong Kong. This is her first time racing the Laguna Phuket Triathlon, but it is not her first time here. She's been here on 3 occasions in training camps with her partner Tom Bishop, who is also racing in the men's professional race. I heard that you try to running since 6 or 7 years old with your dad, right? And also this age of group, they try to peak just early 20. Do you think it's very important to start early? It is. Look, the sport's changed a lot since I started. I didn't actually start the sport of triathlon till I was 21 years of age. Wow. Most of these athletes we see on screen now, you know, they've been racing. By the time they turn 21, they've been racing for almost 10 years. These days, triathlon is such a popular sport around the world that most start when they are very, very young, so around 10, 11, 12 years of age. And then by the time they're 21, they're seasoned pros, so to speak. Yeah, from Thai side, when I talk with the Thai triathlon, they start maybe a bit late. So would you advise some Thai to make it early? Well, it's an interesting point that you've just brought up there, because when I first started coming to this race back in 2001, there was barely a Thai triathlete. So it was a very new sport. Even back then, obviously the race has been going since 1994, but there were barely any Thai athletes racing. Roll forward now to 2024. We went through the stats last night on stage at the welcome dinner, and I think there's a few hundred Thai athletes now racing. It is a huge sport in Thailand. You've got the likes of Jürgen Zach, who has his coaching company here, has had it here since I think around 2010, and it's incredible to think how many Thai athletes now
do the sport of triathlon competitively, not just to get around the circuit. They are actually competitive athletes. Jure Girani, for example, is a Thai athlete, most popular Thai athlete, and he is a very, very successful age group athlete in his own right. So fantastic for me to come back here after so many years, year after year, to see so many Thai athletes now participating and racing competitively in the sport of triathlon. หลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้เห็นว่าโอ้โหอายุของนักกีฬาเฉลี่ยของการแข่งขันในครั้งนี้นี่อายุประมาณสัก20ต้นๆจนถึงไม่เกิน30นะครับก็น่าสนใจนะครับว่านักกีฬาระดับท็อปที่เป็นนักกีฬาโปรอาชีพแบบนี้เนี่ยอายุของเขานี่ถือว่าอยู่ในช่วงที่เหมือนกีฬาชนิดอื่นๆนะครับที่จะมาพีคในช่วงวัยประมาณ20กว่าแต่ว่าโอเคนักกีฬาไทยที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเบรนด้าได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็เรียกว่าความสนใจของกีฬาไตรกีฬาลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงแรกๆของแฟนๆชาวไทยหรือว่านักกีฬาไทยที่พัฒนาขึ้นมาแต่ว่าในยุคหลังเนี่ยจะเห็นว่านักกีฬาระดับโปรหรือว่านักกีฬาที่อยู่ในระดับท็อปนั้นมีมากขึ้นไม่น้อยทีเดียวครับ So while this is just only 3 of our top professional males and females, we do have an incredible professional field racing here today, along with our elite field, a new category that will be racing with our professional men as we make our way back to the start down at the Sai Resort. You can see fantastic shot of the lagoon and also of the Andaman Ocean, where our swimmers will be starting today's race. Last night there's a bit of rain for around 3 hours. What do you think? Oh, I think it's no problem at all. I love the fact that it rains here, that we get a tropical storm every late afternoon and into the night, because you know that it means it's going to be an absolutely magical day the next day. And as you can see right now on screen, look at those conditions. It is absolutely perfection out there. The athletes 1.9 kilometre swim today. They will do 1,300 metres in the Andaman Ocean, and then they will then exit the water, run up and over that sandbank that you can see on screen now, and then they will dive directly into the lagoon, and it is a straight shoot across to T1, around 450 to 500 metres that they will swim in that lagoon. But you can see right now the ocean, the conditions are just perfect for our elite, professional and age group athletes alike. We've got around 850 athletes in total racing today, but beautiful conditions. 24 degrees Celsius right now, that is the water temperature, so you can see it will be a non-wetsuit swim for all of our athletes, our elites, our professionals and our age group athletes. And the air temperature right now currently sitting at a balmy 25 degrees Celsius, but we are expecting that to climb up to around 31 degrees with the humidity sitting at about 85%. So we know here, anyone that's raced here before knows that the conditions are extreme here in Phuket. How much different about the humidity when the temperature is same but the different humidity? Absolutely, you've nailed it. You know, you can say that the temperature right now is 25 degrees. Now, in any other country, 25 degrees is actually the perfect race conditions. Not too hot, not too cold. But when you mix it in with the high humidity that you always find here in Phuket, that's what makes this race so incredibly tough. And yeah, as I said, it's with the rain last night as well, that humidity is also exacerbated. It's worse. So it's currently sitting at about 85%. And yes, by the time the athletes get onto that run, they are going to be feeling it big time today. It's mean you have to lose water. You do. You lose a lot of more. water, and hydration is absolutely key here. Hydration is key in any race that you do, but I think when you come to Southeast Asia, you really need to prepare. A lot of these athletes, our professional athletes, have done a lot of heat training. They've either come here early to acclimatise, or they have done some heat-specific training from where they're from. For example, quite a few of our European athletes that are here now, they've only flown in late, so Monday, Tuesday this week. So they have done a lot of heat training by wearing lots of clothes when they train, doing a lot of sauna training, so sitting in the sauna, wearing lots of clothes, closing all the doors when they're on their home trainer, on the bike, on their turbo trainer, and actually training with all the windows shut, no fans on, just so they can get used to the heat and humidity here in Phuket. เรียกว่าการปรับตัวเข้ากับความชื้นในบ้านเราที่แตกต่างจากในภูมิภาคอื่นนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราความชื้นในระดับกว่า 80% แบบนี้เนี่ยก็ทำให้นักกีฬาต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ต้องเสียเหงื่อมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ
แทนจากผู้สนับสนุนนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนครับที่เข้ามาทำให้การแข่งขันในครั้งนี้นี่เรียกว่านอกเหนือจากการจัดการแข่งขันสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับความพร้อมของสถานที่แล้วนะครับทางฝ่ายภาครัฐนะครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกกท.เองก็ถือว่ามีส่วนสำคัญรวมไปถึงกลุ่มผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและรองผู้ว่าก็ถือว่าทำให้การเดินทางรวมไปถึงความปลอดภัยที่จะทำการแข่งขันนั้นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ Right now, down on the beach, these are our official starters. We will be starting the men's race today. Our professional men and our elite men will be going off at 6:30. Our professional women and our elite women at 6:35, and then we will begin our age group rolling start at 6:37, along with our relays, our sprint race, and our duathlon. But you can see right down on ground now, getting ready. Down there, you can see some of our professional athletes. That is Tommy Bishop on screen. Sean Rainsley, his fiance. We've got Richard Varga from Slovakia, double Olympian, one of the most famous triathletes the most famous triathlete out of Slovakia. Great to have Richard here with his family. Did they fall in love with each other here? No. So Sean Rainsley there on screen is engaged to Tom Bishop. They are racing here for the very first time, but they have been here to Phuket to train on 3 occasions now. They met many years ago. นักกีฬาท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่การแข่งขันลากูน่าไตรกีฬาครั้งที่ 30 ประจำปี 2567 กับผมขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและให้การสนับสนุนการแข่งขันกีฬาที่เรื่องชื่อของจังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับลากูน่าไตรกีฬาสำหรับการจัดการแข่งขันซึ่งเป็นปีที่ 30 และในฐานะรายการไตรกีฬาที่มีการจัดมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานแห่งเอเชียลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดภูเก็ตและทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้กับจังหวัดภูเก็ตในฐานะผู้นำด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและส่งเสริมชุมชนท้องถิ่นในทุกๆปีที่ผ่านมาผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันกีฬาลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาในวาระครบรอบ 30 ปีในปีนี้รวมไปถึงองค์กรภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องอาสาสมัครทุกท่านที่ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้สำหรับการแข่งขันในวันนี้ได้เปิดโอกาสให้ท่านนักกีฬาทุกท่านได้สามารถที่จะชื่นชมความงดงามของเกาะภูเก็ตผ่านเส้นทางการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์ชายหาดที่ทอดยาวและทะเลอันดามันที่สวยงามผ่านเนินเขาและชุมชนท้องถิ่นไปจนถึงจุดเข้าเส้นชัยที่ลากูน่าครบขอให้ทุกท่านโชคดีกับการแข่งขันในการแข่งขันครั้งนี้ Good luck with the competition Thank you so much ค่ะขอบคุณนะคะท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างสูงค่ะตอนนี้เหลือเวลาอีก6นาทีนะคะ6นาทีใครยังซ้อมอยู่ในทะเลขึ้นมาได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มการปล่อยตัวกันตอน6:30ค่ะ Thank you very much to the Honorable Governor of Phuket Province and all our VIPs and dignitaries. In just a moment, we will begin the introductions of our professional men. They will begin at 6:30. Some of you may recognize if you've been in the sport as long as I have, but it is no other than Brian Rhodes. He has come out of retirement. Great to have Brian Rhodes with us all the way from New Zealand. Now, he is not racing in the professional race, but as I said, we have a new category that we have opened up this year, which is the elite category. They are able to start with our professional athletes that you can see on screen right now. So Brian Rhodes, for sure, our oldest competitor in our first wave to go off today. That's Charlie Quinn on stage now. But just going through our professional men's start list, we have Max Stapley from Great Britain. There he is on screen. He will be wearing the number 1 bib.
Wearing bib number 2, Hayden Wild from New Zealand. Bib number 3, Charlie Quinn from Australia. Bib number 4, Anthony Costas from France. Bib number 5, Taylor Reid from New Zealand. Bib number 6, Richard Varga from Slovakia. Bib number 7, Tommy Bishop from Great Britain. Bib number 8, Gaetard Fateau from Andorra. Bib number 9, Joel Wooldridge from Australia. Bib number 10, Guy Crawford from New Zealand. Bib number 11, Per van Vlerken from Germany. Bib number 12, Sven Weiss, also from Germany. Bib number 13, Ben Dijkstra from Great Britain. Bib number 14, James Farrington Scott from Great Britain. And rounding off, wearing bib number 15, Rostislav Petsov from the Ukraine. So 15 professional men. They will be starting today at 6:30 a.m, so in about 4 minutes' time. One of the strongest male fields we have had in many, many years. Total of 6 Olympians racing here today. We've got Richard Varga, Hayden Wild, we've got Kate Woff and Claire Michelle in the women's race, and of course Rudy Wild racing in a team relay a little later on. So 6 Olympians, and several of these athletes have been Olympians on multiple occasions. But you can see that right there, wearing the black orca suit, Hayden Wild. He will be heading back to New Zealand after this in preparation for the 70.3 World Championships to be held in Taupo. What's a big group? 15 professional here. It is a big group for us, you know. This is a grassroots triathlon. It's not a championship event. In the general scheme of things throughout the year, this is not a race of significance for these professional athletes. However, I like to look at it as a race of celebration. It's a celebration for these athletes for all the hard work, all the racing that they've done, all the training that they've done all over the world throughout the year. It is a beautiful way to end the season. For many of these athletes lining up here now, this is the last race of the season, so they will take some time off post-race. They will go travelling around Thailand to see all that Thailand has to offer. But for others, like I said, Hayden Wild, there's still 1 or 2 more races to go. Hayden will be heading back along with several others of these athletes to compete in the 70.3 World Championships in New Zealand. Nice. ก็เรียกว่ากลุ่มนักกีฬาที่มาจากยุโรปรวมไปถึงฝั่งเอเชียโอเชียเนียนะครับที่15 คนที่ถือว่าเบรนด้ามองว่านี่คือกลุ่มใหญ่เลยนะครับเพราะว่าถือว่าอาจจะไม่ใช่การแข่งขันกีฬาที่อาจจะอยู่ในปฏิทินการแข่งขันที่เข้มข้นในปีแต่ว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองในช่วงปลายปีนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันแล้วเนี่ยการได้ท่องเที่ยวในบ้านเราในช่วงปลายปีนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้านี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับแล้วก็แม็กซ์ สเตปลี่จากสหราชอาณาจักรนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนักกีฬาที่เรามองว่าวันนี้ถือว่าเป็นตัวเต็งนะครับ Last time I saw that there's a bit distance between 3 in the podium. What do you think about this year? I think it will be a lot closer affair this year, so that was a really good point you brought up. We have a very deep field this year as well. Obviously our favourite will be our defending champion Max Stapley along with Hayden Wild, Taylor Reid. These are all typically shorter course athletes, so they come from the Olympic distance background. What I like about this is we have a nice mix of long course athletes versus the short course athletes over a distance that is that probably favours our short course athletes a little bit more than it favours our long distance athletes, but I think it's going to be a really a much tighter affair than we've seen in years past. ก็เรียกว่าการแข่งขันในครั้งนี้นี่มันก็รวบรวมนักกีฬาที่ถือว่าอาจจะถนัดในระยะสั้นระยะยาวครับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันก็น่าสนใจว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ How about if we focus on swimming? Who will be focused on in few minutes here? Yeah, it's a very good point. So we have some exceptional swimmers here today. I think we're going to see a small but elite group of athletes leading out of the water. The likes of Max Stapley, Taylor Reid, Richard Varga. Richard Varga, while he's one of the older athletes racing, he is a brilliant swimmer. Ben Dijkstra also very, very strong. We are moments away right now. There you go. They are off. Our professional and elite men are underway for the 30th anniversary of the Laguna Phuket Triathlon. Look at Max Stapley there, left of screen. He is absolutely flying. He is deciding to
get out of there, get out of sight, out of mind. He is a very, very strong swimmer. And you can see having those long legs really is an advantage for him as he's able to wade all the way out. Look at the lead he has, but you can see, very interesting that he has decided to go one direction while a lot of our other swimmers are right over the far side of the Andaman Ocean. He has chosen to stick closer to those swim cans. And will be shorter the distance. Well, it's a triangle swim that they do in a clockwise direction. So right now on screen, the three swimmers we can see together now. Yeah, this is a really interesting line that Max Stapley has decided to take, because you can see majority of the group right there, spearheaded, heading directly to that first turn can. You can see now Max Stapley is starting to come across. So I think he's realised that he's actually gone a little too far wide there, and he is now moving across to that larger group. But brilliant start from Max Stapley. It'll be very interesting to see. This group will come together. Max will start to move across. จุดที่เบรนด้าสนใจก็คือเรื่องของการออกสตาร์ทนะครับก็จะมีไอเดียที่แตกต่างนะครับแม็กซ์เตอร์นี่อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของนักกีฬาส่วนใหญ่นะครับที่จะถางออกมาทางขวาจากจอโทรทัศน์เมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าพอมันเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยเป็น triangle เนี่ยเขาจะมีจุดที่จะมาเจอกันตรงกลางครับตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะแซงได้หรือเปล่าBeautiful conditions, pancake flat down there in the Andaman Ocean. So while we take you now to our race graph map, you can see that it is a triangular swim for the first 1,300 metres. The athletes then have to exit the water, go up and over that sandbank, and then it is a straight shoot of around 500 metres. In the lagoon. Now the tough part of this swim, it is one of the most unique swims in the world. It is also one of the hardest swims that you will do in the world. The Andaman Ocean, very buoyant, very salty. So advantageous for the swimmers. They are up on top of the water because of that salt. It keeps them very, very buoyant. They then run up and out and over that sandhill. All of that blood that was in the arms and the upper body has to make its way down to the legs. Then they dive into the lagoon. It is fresh water. It is hot. And you sink like a stone. You feel like you are swimming through quicksand. And you are trying to get that blood from the legs back up into the upper body, into your arms, into your shoulders. And on top of that, you are trying to stay up above the water because you just feel like you are sinking. And it is really one of the toughest swims that you can do in the sport of triathlon. Very interesting เขาบอกว่าเรื่องของการเปลี่ยนจากทะเลกลับมาที่ลากูนเนี่ยครับเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่หินสุดๆสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าทางเรื่องอุณหภูมินะครับรวมไปถึงเลือดและก็ฮาร์ทเรทที่แตกต่างด้วยครับ This should be the leader now and it is the lead group right now. We know that Taylor Reid, Richard Varga, Ben Dykstra are our fastest swimmers, along with Max Stapley. We know that Max wasn't in this group to start with. He decided to take a completely different line to the rest of our professional males. Richard Varga, back in his day, when he was in his prime, would win every single swim in all of the World Triathlon World Cup races that he would do. He was one of the training partners of the Brownlee brothers. How about female side? So now we go back to the start line. You can see it is a slightly downhill start here on the sand before they make their way into the Andaman Ocean. We have 7 professional women racing here today. It's a small field. Unfortunately, we had a couple of athletes that had to withdraw, 3 athletes that had to withdraw last minute due to illness and also injury. But we still should have a very close race on our hand. Our favourites, of course, Kate Woff from Great Britain, our defending champ, Alana Siffert, our youngster at only 22 years of age, Claire Michel from the Belgium. Great to have Claire here. She's a 3-time Olympian. And the women are also underway. But Claire Michel only decided to come and race in Phuket 2 weeks ago. She had to borrow a friend's time trial frame. She's from a short course background, so of course used to riding her road bike.
So she's only had 3 rides on this particular time trial frame, but good on Claire Michelle for coming. Great to have her here with us. We've got Dimity Duke from Australia, Kate Bevilacqua from Australia, Senia Levkoska from the Ukraine, and of course Sian Rainsley from Great Britain. So 7 professional women. We know Kate Woff and Alana Siffert and Sian Rainsley, very, very strong swimmers. ก็ออกมาหลังจากที่โปรชายเนี่ยออกตัวมา5นาทีนะครับโปรหญิงก็ได้ออกตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเส้นทางตรง550เมตรแรกก่อนที่จะเลี้ยวไปทางขวานะครับ200เมตรแล้วก็กลับมา550เมตรมาอยู่ที่จุดสตาร์ทจุดปล่อยตัวอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะข้ามทรายแล้วก็กลับไปที่ลากูนนะครับอีก500เมตรนะครับนี่คือเส้นทางการออกสตาร์ทในวันนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่กลุ่มนำของโปรชายกันหน่อยครับ So both our professional and elite males and our professional and elite females are underway. So in the past, it has only been our professional men and women in the first and second wave. This year we do have a new category, an elite category. So our male and female athletes that were able to provide times that were good enough to allow them to race in the professional wave. They were able to submit these times, and if they were fast enough, it allowed them to race today with our professional men and women. We do know we have a couple of elite males that have decided to put their hand in the ring and go off with our professional men. One of those young athletes is a young man by the name of Tyler Smuda. So big shout out to Tyler. He's part of Z coaching, so coached by Jürgen Zach. And he was also part of the Phoenix Futures camps last year. Great to see him really improving year after year. He's still very, very young. But he is going to try his hand here today in the elite field. But you can see right now our professional men. How much different between swim in the pool or on the ocean like this? It's a huge difference. Swimming in the pool, you have a black line. You do not need to sight because you know exactly where you are in the pool. Whereas when you're in the open water, in the ocean, and you can see right now exactly what I'm talking about, it is endless. So you're constantly having to lift your head and sight to make sure that you are staying on course. You can see that this swim, the first turn can is not until 550 meters. So it is a very long way away. Luckily for this swim, the conditions are beautiful. So there is not a lot of swell. It is nice and flat, so it makes it much easier to sight those cans. And you can see that we do have sight cans dotted along the course. The 2 yellow cans that you can see right out there now, they are the 2 turn cans. The athletes will be taking them on their right-hand shoulder. There is only 2 cans for them to turn. And you can see that our professional males have already made their way around that far turn. And they are making their way now back to the swim exit. But we have a very nice group of around 5 men. We know that Max Stapley, Richard Varga, Ben Dykstra, Taylor Reid will be in that group. Sven Weiss from Germany, also a strong swimmer. He's only just back from a very serious injury, had a really nasty bike crash that put him in hospital. He had quite a severe spinal injury that took him out of the sport pretty much for the entire year, so great to have him back. He told me this morning in transition that today is just about going back to grassroots, doing the sport for the love of it. The exact reason he got into the sport back in the beginning. เพิ่งจะหายจากการบาดเจ็บกลับมาจากเกิดอุบัติเหตุในการแข่งขันจักรยานนะครับนี่ก็เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะกลับมาที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับ550เมตรหลังนะครับเรียกว่าการว่ายน้ำในทะเลกับในสระว่ายน้ำนี่มันมีความแตกต่างกันมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโฟกัสสายตานะครับการมองไปที่จุดที่จะต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางนะครับที่เป็นพินสีเหลืองนะครับที่จะต้องเลี้ยวขวาแล้วก็วนกลับมาตรงนี้สำคัญนะครับไม่งั้นนี่ถ้าหากว่า
โฟกัสไม่ดีจังหวะหายใจไม่ดีนี่ก็อาจจะส่งผลให้จังหวะนั้นเสียหายได้ So the distances of this race, it's a hybrid distance, so a unique distance, a 1.9 kilometre swim, 50 kilometre bike and a 12 kilometre run. For sure, the heat and humidity are what makes this race so unique and difficult. But the course itself, as I mentioned earlier, the swim through two bodies of water, very unusual for a triathlon swim to pass through two bodies of water, one being very buoyant and salty while the other fresh water, feeling like you are swimming through quicksand. They will then enter transition T1 and make their way around the very technical and very hilly course here, the Naton Hills, right at the end of the bike course when the athletes are starting to really get tired. They have a set of 3 climbs. They are not particularly long, but boy, are they steep, around the 17 to 18% gradient mark. So very, very steep, very, very difficult. I heard that when you swim in the triathlon athletes like this, you have to use less of your legs because you have to use your fresh leg when you're running on the bicycle. So yeah, ideally for a triathlete, you want to save your legs for the bike and run. That is true. And for now, swimming without a wetsuit does require you to kick more than if you were wearing a wetsuit. Wetsuits keep you very buoyant. They keep you on top of the water, so there is less need to kick. With the water here today, it is very buoyant. It is very salty. No wetsuit swim, but having that buoyancy because of the salt makes a huge difference. So they will be predominantly using their upper body, their arms, their shoulders to get them round. But these athletes, they're so finely tuned. They are so fit. So they will be kicking here today. Particularly our short course athletes. They are renowned for their swimming, more so than our longer distance athletes. And when they do enter the lagoon, which you can see there, that great shot there of the lagoon in the background, they will be required to use their legs. Otherwise, you know what? They will sink. But you are correct. They will be predominantly using their upper body right now and trying to save their legs as much as possible for the bike and run. ครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอเราเป็นไตรกีฬาแบบนี้เนี่ยการใช้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนของร่างกายในแต่ละช่วงการแข่งขันนี่ก็สำคัญนะครับอาจจะต้องใช้ช่วงล่างตั้งแต่ขาลงไปเนี่ยน้อยลงหน่อยนะครับในเรื่องของการว่ายน้ำแต่ว่าโอเคพอเป็นนักกีฬาระดับโปรแบบนี้เนี่ยเขาฟิตมากๆระยะแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะมีพละกำลังแล้วก็คุณภาพกล้ามเนื้อที่เหลือเฟือสำหรับการแข่งขันในวันนี้ So our professional men right now making their way back towards the beach. Swim has not split up as much as I thought it would for this first 1,300 metres, so they will have completed 1,300 metres by the time they exit the swim here on the beach, make their way up and over the sand and down into the lagoon. You can see already that one of our lead swimmer has lost their cap. The water temperature sitting at 24 degrees, that is very, very warm for swimming. You can see a couple of our athletes on screen now. If you pan back a little further, a couple of our professional athletes have lost their swim caps. I don't know if that's accidentally on purpose, but anyway, we'll leave it at that. But look at this day, absolutely glorious morning here. And what a way to celebrate the 30th anniversary of this race. I have so many fond memories here. I've raced it around 14 times and I've been working on the other side ever since. I only arrived here in the Laguna Phuket area yesterday. I've been working at a camp, the Phoenix Futures Camp, across at Tanyapura Sports Centre, which is a remarkable sports centre. A lot of our professional athletes have been training there. They have a brilliant 25 and 50 metre pool, fantastic gym, incredible tartan running track, so great training facilities for our professional athletes.
All of our professional athletes are here staying within the Laguna Phuket resort. They're all staying amongst the great resorts that we have here, so they've been looked after very, very well as they now make their way. And you can see they're in no urgency. This is the difference. They're in no urgency to make their way up and over. They know that all the blood right now is in their upper body. They do not need to sprint over this sand hill. In fact, it is probably advantageous just to keep a lid on it, just to keep it under control. But you can see right now, Max Stapley leading the way, our defending champion. We know Taylor Reid will also be in that group. Right now, for this athlete on screen, it looks like Tommy Bishop. He really wants to try and push this first few meters to try and get it back on the feet of this lead group. You can see just a little bit of a gap there, and of course it's Max Stapley actually in second place. I didn't see, we missed the swimmer out in front, so you can see there is our lead swimmer with that group right behind. But certainly these swimmers have not split as much as I would have anticipated, so the gaps will not be as extreme as I thought they would coming into T1. I thought we would have a clear lead of around only 4 swimmers. But you can see it is 6 swimmers, a little bit strung out there. So we have got our lead swimmer, we've then got a group of 3. Tommy Bishop just dangling off the back of that group. ก็เบรนด้าก็มองว่าตรงนี้นี่แกปช่องว่างระหว่างนักกีฬาโปรของเรานี่ถือว่าค่อนข้างชิดมากๆนะครับชิดกว่าที่เขาคาดคิดก็ว่าได้นะครับแล้วก็จะสังเกตว่าหลังจากที่ขึ้นจากชายหาดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่านักกีฬาไม่พยายามจะวิ่งให้เร็วเกินไปนะครับก็เรียกว่าเป็นการรักษาจังหวะของหัวใจด้วยนะครับรวมไปถึงเลือดที่อยู่ที่ส่วนบนของร่างกายคราวนี้หาบาลานซ์ให้พอดีก่อนที่จะลงไปที่น้ำนะครับเรียกว่าทุกรายละเอียดทุกเทคนิคก็ไม่ใช่ว่าจะให้เร็วที่สุดในทุกเซกเตอร์นะฮะแต่ว่าจังหวะที่พอดีแล้วก็ข้อมูลทางเทคนิคทางวิทยาศาสตร์นี่ก็ถือว่าสำคัญสำหรับนักกีฬาระดับอาชีพมากๆ So 500 meters total here in the lagoon. As I said, this lagoon is fresh water. It's sitting at around 25 degrees Celsius. So already our professional men have been racing for around 17 and a half minutes on the clock. Their core body temperature will be starting to rise. Very warm conditions. And while air conditions are only sitting at around 25, 26 degrees Celsius, we know that they are going to rise rapidly over the next couple of hours. And by the time these athletes hit the run, it will be around that 28-degree mark. So while our professional men and women are underway, I can hear in the background that our age group rolling start is underway. Big group. So our age group rolling start are now racing. Age group rolling start ก็เพิ่งจะออกตัวไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ยินเสียงจากในห้องบรรยายนะครับนี่ฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็เรียกว่า500 เมตรที่จะไปถึงจุด swim exit นะครับก็ใกล้แล้วนะครับในกลุ่มโปรครับของโปรชายครับในวันนี้ So we have around 500 athletes racing in the Laguna Phuket Race of Legends today. We've got 276 in the sprint distance triathlon, 47 in the duathlon. The duathlon is a new event, only just started this year, and we have around 25 Laguna Phuket relay teams racing for a total number of around 850 athletes here today. ในวันอาทิตย์นี้ก็มีนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันกันร่วมๆ850 ชีวิตนะครับแล้วก็ปีนี้นี่ก็มีทศกีฬาเพิ่มมาด้วยนะครับนอกเหนือจากที่เรามีในการแบ่งแยกเป็น Charity Fund Run นะครับทีมรีเลย์หรือว่าการร่วมงานกันเป็นทีมนะครับแบ่งชนิดกีฬากันออกไปตอนนี้แสงแดดเริ่มที่จะสว่างขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมง So it is going to be interesting to see just where Hayden Wild is placed as the men swim towards that exit. It does look like that is Max Stapley now on the front.
You can see in the team Bahrain colours there. Very easy to pick him out in the water. Hayden Wild not quite as fast as the likes of Max Stapley and Taylor Reid, but it will be interesting to see what that gap is as they exit. Max Stapley, Richard Varga, Taylor Reid, Ben Dykstra, our fastest swimmers on paper. You can see that group of four leading right now, and then we have around 4 athletes scattered just off the back. And so as our professional men make their way to the end of this swim, our professional females still in the Andaman Ocean, so the first part of the swim here. เมื่อสักครู่นั้นเป็นฝ่ายชายแต่นี่ก็จะเป็นนักกีฬาโปรฝ่ายหญิงนะครับอยู่กันเป็นกลุ่ม4คนนะครับ So they are now making their way towards the first of the exits here. You can see it's starting to dolphin dive now. We expect to see Kate Wolf, our defending champion, Alanis Siffert and Sian Rainsley. There you go, Sian Rainsley is leading right now. Great swim. That's Alanis Siffert there as well. I have not enough words to describe the season that this young lady has had. She is the youngest in our field at 22 years of age. She will be turning 23 this coming Thursday. She is here with her parents. As we come to the swim exit of our professional men, that is no other than Max Stapley leading the way, our defending champion. So great swim from Max. And if I am not mistaken, that is no other than Hayden Wild in third place. What a swim this young man has had here today. Max will be looking around and he will not be liking what he sees. What a swim from Hayden Wild. Look, I knew he was coming into this race in very, very good form. He has made it abundantly clear that he wants to win the 70.3 world titles in his home country. But he will be very, very happy with this swim. ก็เรียกว่า Hayden Wild ในตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ว่ายน้ำได้ดีมากๆอยู่ในช่วงที่เขากำลังฟอร์มดีมากๆนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน 70.3 นะครับในการแข่งขันที่บ้านเกิดของเขาที่นิวซีแลนด์ด้วยนะครับขึ้นจากน้ำมาแล้วก็ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับแล้วก็จักรยานนี่จะไม่สามารถขึ้นไปปั่นได้ทันทีนะครับต้องไปที่จุดสตาร์ทก่อน Alright, so that is Max Stapley out in front, 22.44, so very fast swim here today. You can see he's first out of transition. We then had Taylor Reid right on his heels. Hayden Wild is also there. Petzoff also out as well. And one of our elite athletes right up there, so great swim. Richard Varga, Anthony Costas. Great swimming from these men. But that is Taylor Reid on screen right now behind Max Stapley. Two of our short course guns. Taylor Reid, of course, coming off a great second place at the Noosa Triathlon only a few weeks ago. But it is Hayden Wild that has had such a great swim here today. He's not renowned for his swimming. He is an exceptionally strong bike run combination. But he will be very happy to already be in contact with these lead men as they make their way out. The first part of this course a little technical as they make their way out onto the highway. It is one big 50-kilometre loop. First 7 kilometres quite technical. We're going to ไปดูแผนที่กันหน่อยนะฮะ We look at the bike map right now. 50 kilometres, you can see, a little technical before they make their way onto the lap proper. You can see technical sections there, then a really nice time trial section along the highway. They reach speeds of around 60 to 70 kilometres an hour as they make their way around the far end of the loop. It is right now Naton Beach. This is where the infamous Naton Hills are.
There are a set of 3 hills peaking at around 18%. Very technical downhills as well before they make their way back to transition here. But it's a beautiful ride. Got a little bit of everything for our athletes. As we make our way now to our professional women. There you have our top 4 women. I can see Alana Siffert there sitting in 3rd place. It is Sian Rainsley leading the way. Sian's been here in Asia for quite some time racing. She made her way to Phuket on Monday. She raced last weekend in Japan, where she finished in 4th place in a draft legal Olympic distance race. So definitely out of her comfort zone. This is the longest race she's ever done. So she's only ever done Olympic distance or shorter. So today's race is technically the longest triathlon race that Sian Rainsley has ever competed in. It should be more difficult for shorter athlete like this. Yeah, it's just the lack of experience, learning. I mean, obviously with this you throw in the hydration issues because of the heat and humidity. So it's a learning. It's going to be a learning experience for Sian. But you know, she's been here before. She knows what the heat and humidity is like. So I'm sure she's going to do very, very well. As we go back with our professional men, that is Taylor Reid on screen. So unfortunately, Nicole van der Kay, his partner, was also supposed to be racing here today. Big shout out to Nicole. Unfortunately came down with a little bit of an injury after the Noosa Triathlon, was unable to come across here. Just know, Nicole, open invitation for you to come back next year. We'd love to have you. But right now on screen, it is our defending champion, Max Stapley. He's been here for almost 2 weeks now, training with his partner, Kate Woff. Both exceptional athletes. They were brilliant here last year. They both currently hold the run records. So, fastest runners ever on this course. The course has changed several times over the years. So since 1994, I believe that first year the ride went into Patong, or almost to Patong, and back. For obvious reasons, they've had to change that over the years, just because it is far too busy to ride to Patong. But I think this is probably, the course has probably changed around 3 or 4 times throughout the 30 years that this race has been going. เรียกว่าเส้นทางมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก่อนหน้านี้ก็มีไปทางป่าตองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับจะวนออกขวามาแล้วก็ไปที่ถนนทางหลวงหมายเลข402นะครับก่อนจะวนซ้ายมาเป็นเส้นทางที่ทิศทางนี้ไปที่สนามบินภูเก็ตนะครับแล้วก็กลับมาที่หาดนายางครับตรงนั้นนี่จะเป็นทางที่ทางขวานี่จะเป็นทะเลนะครับและทางซ้ายนี่จะเป็นภูเขาด้วยฝ่ายชายนี่แม็กซ์สเตปลีนี่ก็เป็นผู้นำอยู่นะครับตามมาด้วยเทเลอร์รีดนะครับส่วนนักกีฬาจากยูเครนนะครับเบสตอฟนี่ก็โหมาดีนะครับตอนนี้อยู่1 ใน 3ไปแล้วนะครับถือว่าอยู่ในอันดับที่ดีกว่าไฮเดนไวน์ด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ว่าวายนี่จะว่ายน้ำมาดีมาก Let's see female. So our female professional athletes have now completed the lagoon section of the swim and are making their way to transition. That is Sian Rainsley in front. Alana Siffert, Kate Woff. So that is Kate in second place there. Our defending champion, Alana Siffert, right behind.เคทวอลแล้วก็อลันเซฟเฟิร์ดนะครับอันดับ1อันดับ2ที่ขึ้นจากน้ำมาครับ So as I mentioned, Kate Woff and Max Stapley, her partner, have been here for almost 2 weeks training. Great to have these two here again with us. They've been out at Tanyapura Sports Centre on a lot of those days, training in the pool there. As we can see, this is one of our elite athletes. So he's not one of our professional athletes, he's one of our elite athletes. He started with our professional men, of course. So he has been caught by our professional women.
มีนักกีฬาอีลิทให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆกลุ่มนำของโปรหญิงด้วยนะครับนักกีฬาไทยนี่ก็มีนักรบนะครับหมายเลข25นะครับมีคุณเกษมนะครับหมายเลข35แล้วก็คุณธนดลนะครับหมายเลข36 So that is Kate Wolf and Alana Siffert out in first and second place. Right behind them, Sian Rainsley from Great Britain. Ukraine, welcome in. Welcome to Laguna Phuket Triathlon. นี่เป็นจุดที่จะขึ้นคล่อมจักรยานได้นะครับ And that is อาจจะมีปัญหาเรื่องรองเท้านิดนึง Claire Michelle. Just having a little bit of a problem there. So Claire Michelle from Belgium, first time ever over this distance as well. As I said, she's only been on that bike, that time trial frame, on 3 occasions, borrowing it from a friend. But great to have Claire here with us. She was a late start, only made the decision to come here and race 2 weeks ago. This is her final year of racing pro. She will take on a job next year with the Belgium Federation. She's had an illustrious career. She's a 3-time Olympian. I believe after this race she will have 1 middle distance race to go. I think she's going over to the States to do so, and then she will retire from professional racing and take on a full-time position with the Federation in Belgium. คาดว่าจะไปทำงานร่วมกันกับทางสมาพันธ์ของเบลเยียมแล้วนะครับทางคาร์มิเชลนะครับเป็นปีสุดท้ายแล้วครับก่อนที่จะรีไทร์ครับหมายเลข54นะครับคาร์มิเชลจากเบลเยียมเส้นทางกำลังจะไปสู่ถนนสายหลักหมายเลข402นะครับออกจากโซนลากูน่า So right now, Alana Siffert leading the way. This woman has the most incredible attitude when it comes to racing. It is all or nothing. 22 years of age, turns 23 next week. She races at the maturity that she races far beyond her young years. She's had an incredible season so far. The improvements that I've seen over this year. She was here last year. I believe she finished in around 4th place. And now, of course, she is one of the favourites to take the win here today. She pushes an incredibly big gear. I saw some footage of her the other day doing the Naton Hills. And she was actually riding some of them in the aero bars, which is just crazy to think. We're talking about 16, 17, 18% climbs, gradients, and she is riding them not only in the saddle but in the aero position. It's unheard of, but she is so strong. And of course trains with Brett Sutton. He is her coach. She's been training in China with her coach Brett Sutton. Great shot now of our defending champ Kate Wolf. Again, has only been on the time trial fame around 10 times now. Still a work in progress, as she said herself. Working on her aero position. And you've got to remember, a lot of these short course athletes, they ride a road bike with very short clip-ons. This time trial frame, very, very new for them. And I think, you know what, looking at her position, it looks pretty good for someone that has only been on the time trial frame for a very short amount of time. They've done a great job with her position so far. So hats off to you, Kate. Yesterday we was talk with Kate Wolf. Let's see what she is talking with. What she had to say. So you can see the Kate Wolf. We will go back to that interview shortly. You can see right now, this is at the back of the resort. So that is at the back of the banyan tree at the golf course.
as they make their way out towards the highway. So it is quite technical, this first section, with lots of twists and turns. There's a few speed humps thrown in there for good measure. So these athletes need to be really alert right now. They really need to keep their wits about them. They'll be up and out of those error bars several times as they take these sharp corners. And once they get out onto the highway, and so Kate Woff, she makes her way onto the course proper. We did get to sit with Kate earlier this week, and let's have a listen at what she had to say. Hi, I'm Kate Woff from Great Britain. I did my first triathlon when I was 8 years old and I completely fell in love with the sport. I've been doing triathlon ever since. I did my first Laguna Phuket race last year and I won, and I couldn't wait to come back this year for their 30th anniversary. I competed in my first Olympic Games this summer in Paris, and it was an incredible experience, and I hope it's the first of many. My biggest achievements to date, in 2022 I became the under-23 world champion, and it really felt like an incredible achievement for myself. I had the target of achieving that title, and I went for it and I pulled it off. So yeah, I hope one day that I can get an elite world title and yeah, have much more success in my career. And so great to hear from Kate Woff. They've been here for almost 2 weeks now to acclimatise and also to familiarise themselves with this course. It is a very tricky bike course. She takes a little look back. She knows that Alana Siffert is back there somewhere. So we have Kate Woff and Alana Siffert. Claire Michelle also right up there. So our top 3 professional women out on course. Behind Claire Michelle, we have Ksenia Levkovska from the Ukraine. Kate Bevilacqua, great to have Kate with us. She's been here many, many times. Dimity Duke in 6th. One of our elite females, Vanza Chatikavani, also up there. So great race from one of our elite Thai athletes. It's so incredible for me to see. These are Thai athletes that, 15 years ago, they didn't even really know what this sport was, let alone race it. They used to come and race as the relay. We also have a fun run on Saturday that a lot of them took part in. And now we have Thai athletes, not just racing as age group athletes, but up here racing against our professional athletes. It has come such a long way. And it's all because of this race, the Laguna Phuket Triathlon, that introduced triathlon to Thailand. Great close-up shot there of Taylor Reid. It's his first time here racing in Thailand. He's been spending his time in Brisbane, so after he raced the Noosa Triathlon in early November, that was right back at the beginning of November, he based himself in Brisbane. He's been training in the middle of the day, and it is very hot and humid at home right now in Brisbane. So great heat prep for Taylor. He's also been doing a lot of hill training while he was there. He has just split with his longtime coach, Stephen Sheldrake. So big shout out to Stephen Sheldrake. I know that Stephen and Taylor have had a brilliant coaching and athlete career together. As we go back to our lead female, our defending champ, Kate Woff from Great Britain. This is the last race of the season for Kate. It's been an incredibly long season for Kate Woff. 25 years of age. Interesting fact that since the Olympics in Paris, Kate has actually raced 8 times since then. Wow. 8 times. 8 times. So it's been an incredible year for Kate. Super Tri, World Series races on 3 different continents, so lots of travel as well for both Kate and her partner Max. So she did tell me that
party tonight, the after party, which is one of the most infamous after parties in the entire world of triathlon. Yeah. She is definitely going to be letting her hair down tonight. So you deserve it, Kate. After Laguna Phuket Day. Exactly. What? Can you explain to our audience, obviously it's a very special day in Thailand, can you explain exactly what that day is all about? Yeah, Laguna Phuket is, it seems like we use the water to do everything in our life. So maybe we make dirt, when we try to make the water too dirty. Like that. Okay, so it's a cleanse. It's almost like a clean cleanse. up. Yeah, and Thai will feel better when we do like that. All right, so of course a very special and very sacred day here. It was Friday? Yeah, So it's Friday. Friday, very special day here in Thailand, and it is a day where water becomes very, very important. You send a candle out to the ocean, to the sea. You make a wish, and it's a cleanse. It's about cleansing yourself of all your worries, starting afresh. It's one thing I really love about Thailand is the cultural side of things. You have a beautiful culture. It is a very compassionate, loving, and peaceful culture. But now we try to adapt to be digital krathong. Did you? Digital krathong. Did you? Yep. So no more candles out in the ocean. Yeah. Maybe sometimes the krathong can get trash on the sea, on the ocean also. So make it digital, so we can feeling like before. So And a much more environmentally friendly way to do it. Yeah. So you can see right now on the bike course, lots of turns, twists and turns. This young woman on screen now, Alana Siffert from Switzerland, you will barely see her get out of her aero bars. She loves that aero position. She pushes a much bigger gear than her competitors. It's the way her coach likes it. It'll be very interesting to compare both Kate Woff, who is in front, and Alana Siffert. The difference in their cadence will be chalk and cheese. Of course, Kate, much higher cadence, and Alana's a much slower cadence. As you can see right now, for the very first time in the early section of this bike, Alana Siffert has taken the lead. She's here with her parents, and they are going to take a holiday after and explore Thailand. She was here last year and absolutely fell in love with the place. So great to have mum and dad here. They took part in the open water swim yesterday morning, and also the charity fun run that was yesterday afternoon. There was a charity fun run, 6 kilometres. In an open water swim, there were 4 different distances yesterday morning: a 1.5 kilometre swim, a 3 kilometre swim, 4.5 kilometre swim, and a 6 kilometre swim in the Andaman Ocean. That is a new event for Laguna Phuket. But look at that gear, look at she has such an unorthodox riding style, but hey, it works. But you can see pushing a really big gear, that's why you see so much movement. But for a 22-year-old, she is so unbelievably strong. And now she is our leader right now.เมื่อวานนี้อเลนาซิฟเฟิร์ตนะครับก็มีโอกาสได้ไปสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปชมบรรยากาศครับเรียกว่าซิฟเฟิร์ตนี่นอกเหนือจากเล่นกีฬาเก่งแล้วนอกสนามนี่เรียกว่าเป็นที่รักของแฟนๆด้วยนะครับ So for me, of course, racing is the important part, but I think it gave me the opportunity to meet a lot of amazing people, and the people here are really so warm and welcome, and education in life is like the basis for everything, and they're super interested, and I could teach them some English words, but actually they know English already really well, and they're really cute. So it's really nice for me if I can feel that I can inspire the small kids to learn English or even to do some sport activity in life. So for me, that's really nice for me, and I really like it. So the Mobile Library, a very important charity and foundation that Laguna Phuket Triathlon has been
linked with for many, many years ago. Right back at the beginning, I remember doing some of the readings to some of the young kids over the years. Fantastic charity. Great to see Alana Siffert involved. One of the things I love about the professional athletes here, every year they come, they really do engage with the community here in Phuket. We have school visits, as we saw on screen then, the mobile library for our young Thai children. Our charity run yesterday afternoon. The Laguna Phuket Triathlon has always been about giving back, and it's one thing I've always been very passionate about. We come here, we take over as triathletes, we take over the Laguna Phuket area. We get treated like absolute royalty, so it's really lovely when I see these professional athletes giving back to the community. So interesting fact this year, for the first time ever, we are employing the 12 meter draft rule. 1994, the draft rule was 7 meters. It has been that rule ever since, so it was old school. So great to see that they are now employing the 12 meter rule, making it a much fairer race for our professional men and women. Belinda, have you ever tried to make a boxing training? Thai boxing? I have indeed had a go at it. Am I good at it? Absolutely not. I am not good at it at all, but it is a lot of fun. I think one of our professional athletes got an opportunity to do some Thai boxing earlier this week to see what it was all about. Yeah, that's it. And so, of course, Max Stapley, what a perfect athlete to put in this position. Max Stapley and his partner, Kate Woff. Max would be loving this. The old Max, he fancies himself as a master of all sports. That is Richard Varga on screen now. Great to have Richard here. Absolute legend in his home country of Slovakia. He is a double Olympian. One of the best swimmers the sport has ever seen. He's here with his wife and daughter, and he's brought over quite a few Slovakian athletes with him. I will be seeing him again next year in May. I go to Slovakia every year for Challenge Family, the championship race. So always great to have Richard there supporting that event. As we go back with our professional women, Alana Siffert has taken the lead here today. Kate Woff sitting right behind, 12 metres. And for this race, it's 12 metres from back wheel to front wheel. So it is a real, what we call a real 12 metres. So Kate will need to leave 12 metres between herself and that back wheel of Alana Siffert. The head referee today, no other than Jürgen Zach himself. So great to have Jürgen Zach out there as the head official for our professional men and women. 12 meter between the front. No. So yes, so normally in triathlon it would be 12 metres from front wheel to front wheel. Yeah. So that would be the front wheel of our leader right now, Alana Siffert, to the front wheel of second place Kate Woff. But here at this race, the 12 metre rule is from the back wheel of our lead athlete, which in this case is Alana Siffert, from her back wheel to Kate Woff's front wheel. It needs to be 12 metres. น่าสนใจมากครับในเรื่องของระยะห่างนะครับเพื่อความปลอดภัยซึ่งโอเคเรามาแข่งขันบนถนนทางหลวงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของจังหวะการแซงนะครับการไล่ตามหรือว่าสลิปสตรีมครับเรื่องของลมดูดต่างๆเนี่ยในเรื่องของระยะทางเนี่ย12 เมตรเนี่ยจากล้อหน้าถึงล้อหน้าผู้นำนะครับถึงล้อหน้าของผู้ตามคันที่ตามมาเนี่ยก็อาจจะแตกต่างนะครับในครั้งนี้นี่จะเป็นล้อหลังของผู้นำนะครับกับล้อหน้าของผู้ตามจะต้องห่างกันในระยะ12 เมตรนั่นเองครับนี่คือไทเลอร์รีดนะครับ So it is indeed on screen now, Taylor Reid from New Zealand. This is the first time here for Taylor from New Zealand. And that is on screen now, Hayden Wild. So Hayden Wild,
We've got Max Stapley and Taylor Reid in 1 and 2. And it is this man on screen now, Hayden Wild. Currently in 3rd position, having a great race. Much more accustomed to that time trial frame. It looks like he has now overtaken Taylor Reid, so doing exactly what we expect Hayden to do. Concentration on his face as he takes a quick look back to see where Taylor is. So both of these young Kiwis riding very, very well early on in the bike. Hayden's really worked very, very hard on his time trial position. This is the way to airport 402, way up to the northern of Phuket. Correct, that is that one section. Wow. A very tight turn there, and you can see he just made it. And I mean, shout out to Hayden. He has got some skills, that boy. He's very, very good on the bike. But you can see you can never let your guard down on this bike. You really need... And Hayden's getting a little bit upset because he can see that Max Stapley is far too close to Taylor Reid. So Hayden Wild getting very upset there. Taylor Reid definitely leaving 12 metres between himself and fellow countryman Hayden Wild. But Max Stapley needs to really watch himself. He's just pushing the envelope a little bit too close there for my liking. He needs to pull it back and make sure that he is 12 metres behind Taylor Reid. And Hayden just getting a little frustrated. And it is Hayden Wild now leading our race here. He had such a great swim. He was within striking distance from the exit of the swim. He needs to settle himself down now as he goes through one of the first aid stations. Great pickup from Hayden there. Time and time again we see athletes take those aid stations a little bit too quickly. They don't end up being able to take on that hydration. But no such mistakes from this young man. Such a talent. So a little bit of controversy here early on in the ride. But you can see the first part of this course, the first 10 to 15 kilometres, very, very technical. You need to really keep concentration. Those corners are very, very tight.เมื่อสักครู่นี้นี่เรียกว่าจังหวะที่เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้นี่ต้องบอกว่าไทเลอร์รีดนี่เป็นผู้นำนะครับเพราะหันไปลักษณะที่มีการสื่อสารกับนักกีฬาเพื่อนร่วมชาติไทยแลนด์วายเหมือนกันนะครับว่าระยะนี่มันชิดมาเกิน12 เมตรหรือเปล่าทำให้เราเห็นว่าจังหวะที่เลี้ยวซ้ายมานี่มีจังหวะที่เกือบจะชนกับไพลอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าระยะตรงนี้มันมีความสำคัญมากๆนะครับก็ตามมาด้วยแม็กซ์สเตปลี่นะครับอันดับที่3ครับตอนนี้นี่ผู้นำ 1-2 นี่เป็นนิวซีแลนด์Of course, Max Stapley from a short course background as well. So for a lot of these athletes racing today, the likes of Taylor Reid, Max Stapley, they don't spend a lot of time on the time trial position in the time trial bike and in that time trial position, that extreme position. Majority of their races being non-drafting, they are on road bikes with short clip-ons, and their position is certainly not as extreme as we're seeing now. As we're back with our lead females. So while our men's race is starting to heat up just a little, we've got Alana Siffert leading the way here for our professional women. Settling in now. She was here last year. She knows this course. Look at it. She loves this as we've got all of the school children. One of the greatest things about this course is plotted the kids along the course, and you'll see them throughout the course. They come out, they're all in uniform, they've all got flags cheering for our athletes, and great to see Alana Siffert, and it goes to show just the sort of athlete and person that she is. She gave them a little wave and a big smile in appreciation. เรียกว่าเมื่อสักครู่นี้เจอกับเด็กๆน้องๆนี่มียกมือโบกไม้โบกมือนะครับถือว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆกีฬาที่ภูเก็ตนี่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเด็กๆที่เนี่ยครับมาเชียร์อยู่ด้านข้างที่หน้าโรงเรียนนะครับเมื่อวานนี้เธอมีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆแล้วก็วันนี้นี่แฟนๆมาเชียร์กันเพียบเลยครับ And as I said earlier, many of the pros do school visits throughout the week, the mobile library. So
So fantastic to have so many of our school kids out there cheering on the professional athletes as they make their way around this 50-kilometre one-loop course. And you can see right now Alana Siffert really asserting her dominance here on the bike. Kate Woff desperately trying to make sure that that elastic band does not snap. But you can see that the gap is starting to push out just a little bit. So this year the gap is closer than last year. A lot, eh? It's like, no, Kate Woff last year, Kate is a absolutely brilliant athlete, but what you've got to understand, this is a non-drafting race. This is not Kate's wheelhouse, so to speak. She's used to drafting races, much shorter races. The Olympic Games was a draft legal Olympic distance event. This is a non-drafting longer distance event. She did come here last year. It was the very first time that she'd done anything over Olympic distance, and you can see right now she's not losing contact. She's still back there. She's just making sure that she's the legal distance of 12 metres. So hats off to Kate. She's riding very, very well so far. She's not letting Alanis go, taking in lots of hydration. So she's having a really smart, a really sensible race. She's riding well within herself. You can see taking the time to get that hydration in, which is really important early on in the race here, because once you let that go and you start getting into deficit, it is very, very difficult to get back, because we know that the day is just going to get hotter and hotter as these athletes go on. So she needs to get on top of that hydration now. ก็น่าสนใจนะครับเรื่องของเคทวาที่ถือว่าอาจจะผลงานยอดเยี่ยมมากแล้วมาป้องกันแชมป์ในปีนี้นะครับแต่ว่าระยะที่เธอถนัดที่สุดเนี่ยเป็นระยะโอลิมปิกนะแต่ว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นระยะที่ยาวกว่าโอลิมปิกนะครับดังนั้นนี่การต้องปรับตัวตรงนี้รวมไปถึงการปรับตัวเข้ากับสภาพความชื้นที่มากขึ้นจะเห็นว่าเมื่อสักครู่ก็มีการดื่มน้ำจิบน้ำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นๆนะครับเรียกว่าถ้ารักษาเรื่องของความชื้นในการสร้างความคุ้นเคยตรงนี้ได้เนี่ยก็น่าจะทำให้ได้ตีคู่กันไปยาวๆแบบนี้ So right now our professional women are on the highway. This is the highway that takes you to Phuket International Airport. It is one of the faster sections of the course, so a pure time trial section of the course, where athletes can get up to speeds of around 60 kilometres an hour. And look at the gear that Alanis is pushing right now. Unbelievable to look at it close up. Still smiling, of course, because she doesn't know how to race any other way, but you can see she is really pushing very, very hard. You can see that those facial expressions, while she's still smiling, there is a grimace there, but she really is pushing so hard. When you compare to Kate Woff, who looks a little bit more in control, keeping it nice and steady, when you are the leader, you are the one forcing the pace. So this is what we often see, whereas Kate behind just knows if she sits back that 12 metres, lets Alanis dictate the pace, she just needs to stay there. And looking at last year's results, Kate Woff, our defending champion. In second position, it was Julie Deron from Switzerland, so a fellow Swiss and one of Alana Siffert's teammates. So Alana Siffert and Julie Deron have the same coach. A big shout out to Julie Deron, hats off yesterday. She had an incredible race at the T100 in Dubai. So the PTO T100, brilliant racing there. Great to see Julie Deron finish in second place there after finishing second place here in Phuket. Slightly different racing, of course. And of course in third last year was Sophie Melawaki from Australia in third, and Alana Siffert on screen now in fourth. So Alanis definitely looking to go better than her fourth place finish last year. She told me she would love nothing more than to finish the year with another win. But Kate Woff is certainly not going to make that easy for her. เรียกว่าซิฟเฟอร์ตอนนี้ก็ถ้าดูจากลักษณะการปั่นนี่จะเห็นว่าเธอเหมือนจะออกแรงและมีลักษณะการไดรฟ์ไปด้านหน้าที่มากกว่าคู่แข่งเคทวาลที่ตามมาด้านหลังนะก็เรียกว่าเขามีอีกมิติอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับทางอเลนซิฟเฟอร์ครับเดี๋ยวเราไปรู้จักเขาให้มากขึ้นกว่านี้กันดีกว่าครับ My name is Alani Siffert. I'm 22 years old and I'm from Switzerland. This year I raced a lot of 70.3 distances, and I just won the Challenge Mallorca and Challenge Xiamen, and trained the last weeks in China to prepare for this race. And I'm really happy to be back this year. So fantastic little interview there from our leader, Alanis Siffert. And I was actually wrong, she wasn't fourth here last year, she was fifth here last year, so certainly doing way better
right now than her 5th place finish from last year. Just to give you an idea of what a season this young woman has had. She had wins at the Alpe d'Huez Triathlon, a win at Jared Mer, a win at Challenge Mallorca, a win at Challenge Xiamen. She was 2nd at Challenge Almere, 2nd at Challenge Taiwan, 2nd in Challenge Valsi. By the end of this year, she has just won the Challenge Family End of Year World Bonus. Honestly, incredible year. I knew this girl was going to be good. I did not think she would rise to the heights that she is now this quickly. But when you get to spend some time with her, her attitude towards the sport, she loves the sport, she loves the training, she loves the racing, and you can just see it. She will be smiling around this course all day long. It seems like she's feeling not like a professional. It's her hobby. Exactly. No, you're right. I mean, it really is, and I think it's very important, even for our professional athletes. If you don't love what you do, you're never going to be able to get the best out of yourself. And we see on screen right now, Taylor Reid. He's a young man from New Zealand that definitely loves what he does. He's been basing himself in Brisbane in Australia. We have just been given word out on course by our spotters that unfortunately our champion, our winner from 2022, Charlie Quinn from Australia, has unfortunately had to pull out of the race. So Charlie Quinn is no longer in the race. Sad day for Charlie. Hopefully it's nothing too serious. As we're back with our professional women, 7 professional women racing here today. Alana Siffert and Kate Woff have managed to push ahead, and they have created a gap between themselves and 3rd place Claire Michelle. Really lovely to have such an international field here racing in Phuket. It's renowned and known as the Race of Legends. We have had so many incredible professional women racing here over the years, going all the way back to Karen Smyers, who won the inaugural Laguna Phuket back in 1994. As I said, McKillie Jones, Paula Newby-Fraser, Jackie Gallagher, Carol Montgomery, Sam McGlone, our own Lizzie Blatchford, Radka Vodikova has won it here, I think, more times than any other female. Melissa Hauschild also having won here, Amelia Watkinson, Imogen Simmons more recently, and of course Kate Woff from last year. Our lead male, Hayden Wild from New Zealand. We knew he was going to take the lead of this race. We just weren't sure exactly when. A really strong swim has put him in the perfect condition. You can see now making his way towards the Phuket International Airport. This is a really, really fast and furious part of the course. I'm sure he's sitting on at least 50 to 55 kilometers per hour. ความเร็วตรงนี้ระดับ 50 ถึง 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ใช้ความเร็วได้มากพอสมควรนะครับเส้นทางมุ่งหน้าสู่สนามบินนะครับซึ่งเฮเดนไวน์ผู้นำนี่ถือว่าดีกรีระดับเหรียญเงินโอลิมปิกเกมส์นะครับแล้วก็มีเหรียญบอลโตเกียวโอลิมปิกมาแล้วครับ And he's had an incredible season as well. Of course, we all know silver medal in Paris. He was the Super Tri champion this year. He was the grand final champion at the World Triathlon World Series in Torremolinos in Spain. He has 2 Olympic medals to his name. He got bronze back in Tokyo. And he added the silver this year as well. He's been based in Abu Dhabi for the past 2 weeks, doing some heat training. He resides in Andorra for most of the year. He arrived here on Wednesday night, straight from Abu Dhabi. It's coached by Craig Kirkwood. They have an incredible coaching-athlete relationship. But I reached out to Hayden about 6 weeks ago, I think it was, just to see if we could twist his arm to come here to Phuket for the first time. I thought it would be a really good
lead-in race. He was on his way home from Europe, and I thought it'd be a great lead-in race for the 70.3 World Championships in Taupo, New Zealand. Lucky for us, he agreed. He's a wonderful, wonderful ambassador for the sport of triathlon. We got him out to our Phoenix Futures camp on the last night. We had a special dinner for all of our Phoenix Futures athletes, and he came out and spoke to all of our athletes. So I have a lot of respect for this young man. As we go back to our lead female, Alana Siffert. Are you good? Is that working for you? Do you need anything?นี่คือผู้นำในเวลานี้นะครับเรียกว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับสภาพร่างกายตอนนี้นี่ฟิตสุดๆเลยครับทางเลนาเซฟเฟิร์ดนะครับแต่ว่าแชมป์เก่าก็ตามมาในระยะที่รอจังหวะนะครับที่จะหาจังหวะแซงนะครับแต่ว่าระยะ12เมตรก็ยังเป็นกฎที่เรียกว่าถ้าตีคู่ไปแบบนี้นะครับอันดับ2เคทวาของเราก็ต้องรักษากฎตรงนี้ด้วยนะครับแต่ก็จะเห็นว่าเธอยังไปแบบดูสมูทมากๆนะครับในขณะที่ของฝ่ายชายนะครับอันดับที่2ในตอนนี้ครับเทเลอร์รีดครับตามมานักกีฬาจากนิวซีแลนด์นะครับเทเลอร์รีดได้อันดับที่3ใน Commonwealth Game นะครับรวมไปถึงการแข่งขันในระดับ U23 ก็เป็นแชมเปี้ยนมาแล้วนะครับนักกีฬาของเรานี่เรียกว่านอกเหนือจากจะเก่งมากในสนามแล้วนะครับในการแข่งขันแล้วนี่นอกสนามนะครับมีกิจกรรมลอยกระทงที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันครับ เรียกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ภูเก็ตนี่ถือว่าคึกคักมากๆนะครับจำนวนห้องพักที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเต็มกันหมดนะครับเพราะว่านอกเหนือจากการแข่งขันไตรกีฬาที่เราได้ชมในครั้งนี้เป็นครั้งที่30ไปแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะมาลอยกระทงหนนี้นี่คือทางด้านจิตใจนี่เขาบอกว่าเขาขอเลยนะฮะขอว่าวันนี้เนี่ยจะต้องขึ้นโพเดียมนะครับหลังจากที่ได้ร่วมกิจกรรมลอยกระทงในวันนี้แล้วนะ So second place, Kate Woff, riding very, very well. I had a talk to her earlier this week and she said my time trial position is still a work in progress. You've got to remember this is only her second ever time racing on a time trial frame. Actually, it's her first time. Last year when she won, she raced on a road bike with clip-on. So this is actually her first time racing using a time trial frame. And I tell you what, she's doing a mighty fine job so far into this 50-kilometre bike course. Really impressed. She's such a talented young athlete. She raced in Paris earlier, back in August. She's had such a massive year of racing. Spends most of her time based in Girona with her coach, Paulo Souza. And a list of accolades for such a young woman in the sport. Very, very impressive. And we do have a clip from Kate where we talk about being the defending champ, coming back here with that pressure, and her competitors that she will be racing against. Yeah, I mean, you can't count any of them out. They're all strong athletes. That's why they're pro athletes. And
yeah, I know Alanis has had a very strong year. I know she's coming off the back of a win in Xiamen, so I think she'll have a lot of confidence, and I think she's gonna want to keep that winning streak going, and hopefully I can get in the way of that. And yeah, so I have to kind of think about their strengths and use my strengths to my advantage. I think I have a strong swim, and because I'm used to the faster Olympic distance, sprint distance racing, I'm going to have to use my speed without overheating. So Alana Siffert, she makes her way down the highway here in Phuket, past one of our many schools on this course. She knows she needs to take control of this race as she waves to more of the school students that are out celebrating here today. She loves it. Look at her. She absolutely loves it. She's got one of the most beautiful smiles of any athlete racing. But she really does love racing. She loves the sport of triathlon. She knows that Kate Woff is the superior runner of the two. Kate Woff, an incredible runner. So Alanis knows if she has any chance of winning here today, she needs to create a gap between herself and Kate. Of course, anything can happen here. One of the things about this race is while you may be the fastest on paper, doesn't necessarily mean you're going to be the fastest on the day, because depending on how your body reacts with the extreme heat and humidity that we know we're going to get here in Phuket. We've seen so many brilliant athletes crumble here on this course. Emma Pallant-Brown, one of the fastest runners in triathlon. But the 2 times that she's come here to try and race, she's been off the front and she's gotten on that. She's got to the run course and her body has just shut down on her and she's never finished. She's always had to DNF. So it's incredible just what a toll that the extreme heat and humidity can take on the body. Very interesting ก็เรียกว่าเรื่องของเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโอเคก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่เราจะได้ทราบนะครับว่านักกีฬาคนไหนเนี่ยอยู่ในมาตรฐานประมาณไหนน่าจะทำได้ดีหรือไม่นะครับแต่ว่าในวันแข่งขันจริงเนี่ยทั้งเรื่องของความชื้นหรือนักกีฬาบางคนที่วิ่งดีมากๆแต่ว่าเกิดตะคริวขึ้นมาหรือว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาในการแข่งขันนี่ก็เป็นไปได้ดังนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเต็งจะเข้าป้ายเสมอไปนะครับในวันแข่งขันจริงก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายนั้นจะตอบสนองกับความเข้มข้นของการแข่งขันในวันแข่งได้ดีมากน้อยแค่ไหนด้วยนะ So both of our women inseparable right now. Our second place women, I think we can see that's second place female. And it is our defending champ. This is a perfect position for Kate to be in. She just needs to make sure that she stays at that 12-metre mark behind our leader, Alana Siffert. Looking at Kate's facial expressions, she's not pushing anything out of her comfort zone right now. She looks very much in control as they make their way down the highway here towards the airport. They'll then take that left-hand turn. But these two women right now are dominating the race here in Phuket. It's going to be a very, very special weekend, the 30th anniversary. I know they have a special party planned for tonight. And this is, of course, the race of legends. We have had so many incredible athletes, some of the best in the world, race here over the past 30 years. We did get a chance to sit down with Kate and ask her what it meant to her to race the race of legends. Yeah, I have, I think I referred to it earlier, the race of legends. And I think as a professional athlete, everyone loves that kind of title of being a potential legend of a race. So yeah, I knew there was big hype about the 30th anniversary last year. So we were pretty keen to come back and retain our title and hopefully become one of the legends of the race. And yeah. Linda also one of the legend here. Well, of sorts. A legend for my staying power. เรียกว่าการที่เราเรียกรายการนี้ว่าเป็น Race of the Legend นี่ก็เพราะว่ามีนักกีฬามากมายนะครับ
หรืออาจจะใช้คำว่าโอ้โหแทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับที่ผ่านการแข่งขันที่บ้านเราที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพัฒนายกระดับขึ้นไปแข่งขันในการแข่งขันที่ได้รับมาตรฐานได้รับการรองรับทั่วโลกแล้วก็กลายเป็นตำนานคนต่อไปนะครับแน่นอนว่าระยะเวลา30 ปีที่ผ่านมานี่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วเราก็มีตำนานมาหลายต่อหลายคนแล้วครับ Of course, right now, our leader on screen, Hayden Wild, he is at the beginning of the toughest section of this course, the infamous Naton Hills. I have had nightmares in the past about these hills. The athletes are really lucky today. You can see that the roads are dry. I've been here on many occasions when those roads have been very, very wet, and it is so incredibly slippery. You cannot get out of your saddle because you just cannot keep that front wheel from slipping. No such problems for Hayden here today as he is up and out of that saddle. Most athletes for this race, they will change their gearing, make sure that they have a much easier gearing on the back so that they can get up these hills. There is a set of 3 hills. Look at that. He takes a look back. That'll be a really nice confidence boost for this young man. He can see no one behind. He lives in it and spends most of his year in Andorra. Even though he's from New Zealand, he does spend majority of the year in Andorra. I believe he has just purchased his very first house there, so congratulations to Hayden and his partner Hannah for the purchase of their first house together. Wonderful, wonderful news as he makes his way down the other side. So while these ascents are very, very steep, that one around 17%, the descents are very, very tricky. The roads here, while the surface is quite nice, it is very, very slippery. There is a lot of moss on the outskirts, so on the outer sides of the road. And you'll see that Hayden will make sure that he sticks to the midline there, in the middle of the road, to make sure that he does not slip at all. And very, very tight corners, but Hayden, you know, he's such a class act. He's such a technically good cyclist. I do not see him having a problem with any of these ascents or descents as he makes his way down towards Naton Beach. Beautiful day out there today. As I said, dry roads making all the difference here for these ascents and descents. And he has managed to now create a gap between himself and fellow countryman Taylor Reid. Right now, our lead female, Alana Siffert, making her way along the highway, one of the fastest sections of this course. So while our professional men are making their way up and over those hills in Naton Beach, our professional women, our leader on screen right now, Alana Siffert, and right behind her, Kate Woff, making their way down the highway towards the airport. They will then turn left and then a hard turn right, and they will too make their way towards those Naton Hills. Lana's really, look at that, look at the expression on her face there. She is really pushing very, very hard. เรียกว่าจังหวะของฝ่ายชายเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเส้นทางกลับมาแล้วนะครับจากหาดนายางครับบ้านสาคูตรงนั้นกลับมานะครับแต่ว่าฝ่ายหญิงที่ออกตัวมาหลังจากฝ่ายชายออกตัว5 นาทีตอนนี้เส้นทางคือไปยังทางหลวงหมายเลข402นะครับไปยังสุวรรณภูมิสวยงามมากครับมุมนี้เราก็มีสกู๊ปที่เธอบอกว่าโอ้โหภูเก็ตนี่เป็นอีกหนึ่ง destination ที่ไม่ใช่ชุดนะฮะแต่ต้อง must เลยนะฮะต้องมาให้ได้เดี๋ยวไปดูว่าทำไมถึงต้องมาภูเก็ต Like I'm really curious and I really like to travel around the world to discover new places, new culture, new food. So that's why I came back, because I really like this. So I'm really looking forward. So while of course for all of our professional athletes it's been all business, it's been all about the race, many of our professional athletes will choose to stay a few extra days post-race to enjoy all that Phuket has to offer. We've got Phuket Old Town, we've got Patong, we've got the islands. And
I know that many of our professional athletes, this is the last race of the season for them, and they will spend some time post-race getting to know Phuket a little better. Let's say Phuket Old Town, one of the most incredible point that we have to go when we come to Phuket. ว่าเป็นอาคารเก่าในเมืองภูเก็ตที่เรียกว่านักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเพศหรือวัยไหนนะครับก็พร้อมที่จะมาเยี่ยมชมบ้านเรือนร้านค้าสถานที่ราชการธนาคารและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับส่วนใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นตึกที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยเกือบ100 ปีมาแล้วนะครับลักษณะของตัวอาคารนี้เป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมและก็เรียกว่าเป็นการรวบรวมarchitecture ทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในยุโรปเองในจีนเองนะครับและทำให้เราได้รวบรวมสถานที่ที่สวยงามมาอยู่ในเมืองเก่าของภูเก็ตตรงนี้นะครับเป็นแหล่งช้อปปิ้งหาร้านอาหารคาเฟ่นะครับเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้จริงๆนะทั้งแฟนๆกีฬานะครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับทั้งในและต่างประเทศก็รวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่อัปเดตสุดเลยนะครับเราไปเก็บภาพในปัจจุบันนะครับดังนั้นแฟนๆที่ปีนี้อาจจะพลาดการมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตในช่วงปลายปีนะครับโอกาสที่จะมาเยี่ยมชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้นี่แน่นอนว่าพลาดไม่ได้นะครับแล้วไฟล์บินจากการบินไทยครับโอ้โหเรียกว่าหลายไฟล์ครับสะดวกสบายครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงค่ำนี่มาภูเก็ตกันได้เลยฮะIt's a beautiful shots there of Phuket Old Town. I've been there many times. I love exploring Phuket. I think I've seen just about every inch of Phuket in the 21 years that I have been coming here now. Two of my favorite things about Thailand in general. Firstly, I spoke about it earlier, the culture, the people, just some of the most beautiful people in the world. And the food, Thai food, still to this day my favorite international food. But yeah, Phuket Old Town, wonderful. If you get the opportunity to go and explore, I suggest you do so because it is a wonderful part of Phuket as we are back with our lead women. So just to give you an update with our lead women, right now we know that Alana Siffert and Kate Woff are leading the way. We know Claire Michelle from Belgium, currently still in third place. Dimity Lee Duke, she is so consistently good here at this race. She does base herself here for most of the year. She's from Western Australia, from Perth in Western Australia, but she lives here for most of the year. She's coached by Jürgen Zach. She would be the most experienced racing, knows this course like the back of her hand, and currently has moved her way up into fourth place. We're not sure where Sian Rainsley is. Sian Rainsley from Great Britain has unfortunately gone missing from our timing. We don't know if that means that she is no longer in the race or whether her timing chip is not working right now. We'll try and get bit of an update on that. But right now, in fourth place, Dimity Lee Duke. In fifth place, we have got Ksenia Levkovska from the Ukraine. In sixth place, we have got Kate Bevilacqua. And in seventh place, we've got one of our elite athletes from Thailand, Vanza Chatakavnavij. It's a very difficult name for me to say, so let's just go with Vanza for now. So big shout out to Vanza from Thailand, currently seventh place overall in our professional and elite race here as our lead male. Look at that, the steepness of that climb. You know, the photography right now, the videography does not do it justice. This climb, I know for a fact, having ridden it many times, 18%. It's very steep, but Hayden Wild making it look so easy. And look at the control right now, very little upper body movement, all of that power going into the pedals, very controlled. There's no huffing and puffing.
On a high incline, you have to move the hand off the wheel a bit, right? A little bit, but you know, that's what I'm saying with Hayden. There was no upper body movement because he's just so powerful. So strong. He's so strong. He's obviously made sure that he has the right gearing on his bike for this particular course. Most of these athletes would have changed the gearing on their bikes purely because this is such a unique course. You still need a gear big enough that you can ride hard on the flats, but easy enough so that you can get up these ridiculously steep climbs. Right now, I would say that once he gets this is the last of the 3. Hayden will know once he gets to the top, and you can see he's almost at the top right now. Once he gets to the top of this, he's got one more tricky descent before he then starts to make his way back here to transition. But brilliant riding. He has a little look behind. I can tell you right now, Haydo, there is no one behind you. He has been able to create a significant gap between himself and Taylor Reid, with Max Stapley a little further behind as he now makes his way down the final descent. Great to see dry roads, particularly for our age group athletes, once they start to make their way through the Naton Hills. It won't be too long now before we see Hayden Wild, our leader here today for the 30th anniversary of the Laguna Phuket Triathlon, the Race of Legends. Hayden arrived here from Abu Dhabi. The heat and humidity will not be a problem for Hayden here today. He's done plenty of training in these conditions. He's been staying at the Banyan Tree Resort, one of the most beautiful resorts you could ever wish to stay in. Have you ever tried self-massage at Banyan Tree? They have relaxation to heal yourself and also flowing the blood. Now hold on a second. I come to Thailand not to get self-massage. I come to Thailand to get someone else to do the massage for me. And I can tell you, a good choice. Good choice. And I do know for a fact that the Banyan Tree have one of the most beautiful wellness centres that I have ever been to. And I made a pact to myself that once I was done and dusted with commentary, I'm here till next Thursday, and I was going to get myself a massage every single day until I jump on that aeroplane to go home. And I know that our professional athletes right now have got very, very similar a mindset to me, that massage is the number one thing as soon as this race is done and dusted. สุดๆจริงๆนะฮะเรียกว่าการมัสซาจในบ้านเรานี่เบรนด้าบอกชอบอยู่แล้วก็ไม่ได้อยากจะมัสซาจตัวเองคือมาเมืองไทยเนี่ยหมอนวดไทยเก่งมากนะฮะดังนั้นนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการมาเมืองไทยเลยฮะดังนั้นที่บัญญันทรีนี่มีการโอกาสที่จะบำบัดตัวเองหรือว่าการนวดเพื่อผ่อนคลายทั้งก่อนและหลังการแข่งขันเนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีความสำคัญต่อนักกีฬามากๆเลยครับ And this is, of course, Kate Bevilacqua and Guy Crawford. Guy Crawford from New Zealand and his partner Kate Bevilacqua. They both live in Perth now in Western Australia. They have been coming to Phuket for many years now, and they were the lucky ones to get to experience what we were just talking about, that beautiful Thai massage that was in the amazing Angsana Resort, another one of the brilliant resorts that our professional athletes get to stay in here in the Laguna Phuket Resort area. But big shout out to Kate and Guy. Great to have them back with us. They have their GK Endurance squad here. They've done many training camps here in the past. And great to have them back here racing. And look at this. This is what I was talking about earlier on. You've got Alana Siffert not getting out of that aero position, staying down in the aero bars. It is crazy for me. I know how steep these hills are. Always 12 meter. Well, you know what? The 12-meter rule, while it still does apply, yes, you are correct, on the hills, there is very, very little advantage, aero advantage that you get on a climb of this gradient. So, you know, the draft marshals, while they're there, they will be turning a blind eye. They don't need to be so strict with the 12-meter rule when we're looking at climbs of 15% plus. Once they get back down on the flats and the descents, that's when they need to open up that gap again. But right now, what is interesting to me is you had
Kate Woff up out of the error bars, which is the normal way to ride a climb, particularly of this gradient. But you saw Alana Siffert still staying down in this aero bar position, and that's because a lot of her training with her coach, they do these sessions either on hills like this or when they are actually on the wind trainer, on the turbo trainer, where they just sit down in that aero position and they grind the biggest gear possible, normally with a cadence of around 35 to 40, and it's madness. So this is what this young woman is used to doing, but to actually see her put it into practice during a race, it blows my mind. There's no way I could ride these hills in the aero position. If you took back around 20-30 years and you just train with this sport science, maybe you will do it better. Well, look, most of the sports scientists, most of the bike coaches, triathlon coaches out there would you're right, they would be looking at this position, looking at the gear that Alana Siffert is pushing, and they would be saying, this is just crazy. This is just silly. However, let the racing speak for itself. She is leading this race here today. So as silly as we may think it might be, she is leading this race and it works for her. And if it ain't broke, don't fix it. That is that old saying. So right now, Alana Siffert, 22 years of age, she has a very unique style, as you can see. Bang, beautifully taken down in Naton Beach. Big shout out to all of our volunteers. You always get the most incredible volunteers here in Phuket, year in, year out. And it is not an easy job. They stand out in the heat and humidity here in Phuket all day long. As you see, our professional men right now, they are back in the Laguna Phuket resort area. They are making their way back towards us here to transition to T2. And it will only be a matter of time before we see this young man on screen, Hayden Wild from New Zealand, making his way back. Now, if you're wondering what you see here, that is our sprint distance race. So do not worry, that is not someone in front of Hayden Wild. It is our sprint distance athlete. So our sprint distance athletes, 20 kilometers for them here today, making their way into transition. So great to see the first of our sprint distance athletes here.เข้ามาจุด transition แล้วนะครับเห็นวายมานี่มาพร้อมรอยยิ้มด้วยนะครับก็มาแขวนจักรยานเรียบร้อยสวมรองเท้าวิ่งแล้วก็เตรียมพร้อมไปแบบสบายๆเลย feel relax really chill Very happy, having a little bit of a good luck hug before he then goes on to run 6 kilometers. Our sprint distance athletes here today, they will do one loop. The run here today for our Laguna Phuket Triathlon athletes, 12 kilometers, 2 lots of 6 kilometers loops. And our sprint distance athletes will just make their way around one of those loops. Hayden Wild, though, we know that he is not too far away from transition. He will be the first of our professional men to make it to transition, as Alana Siffert makes her way up the final climb, the Naton Hills. Still down in that aero position. Just riding so incredibly well. We know that Kate Woff is not too far behind. Really impressed with Kate's riding. First time ever on that time trial bike. Look at the position on this man though. He really has worked on his time trial position over the years. He still is predominantly a short course athlete. He's the #1 super triathlete for the year, so great to see him. He's so versatile over so many different distances. We know he has his heart set on the 70.3 World Champs. And this is where he just needs to be a little bit careful here. The car doing the right thing there, pulling over. It's the first car that we have seen on the course. The athletes are told in the briefing that they really do need to keep their wits about them throughout this 50-kilometre course, but you could see just how professional Hayden Wild is. Didn't stress, didn't panic, made his way around
back down on those aero bars. Beautiful position. To have a caliber athlete like Hayden Wild here, truly so fantastic for this race. As you can see, Hayden was making his way around some of the sprint distance athletes as we are back with Alana, so she makes her way up and over. You can see her sucking in that oxygen now, really trying to get every ounce out of herself as she makes her way up and over the last of the hills here in Naton. Let's keep in touch. So I remember last year on the swim I swam with Kate. So I think I'm gonna look at her. So because it would be great to come first out of the swim or in front, to be in front of the race. And I'm really looking forward to have a great battle with them all. เรียกว่าสดใสแล้วก็แข็งแกร่งจริงๆนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นโค้งที่มีความอันตรายนะครับนักกีฬานี่ถือว่าซักซ้อมแล้วก็เข้าใจเส้นทางเป็นอย่างดีนะครับทางลงเนินลงเขาแบบนี้นะครับแล้วก็มีความเร็วค่อนข้างสูงมากเห็นจากมุมกล้องนะครับการลงเขามาแบบนี้แล้วก็เป็นทางชันต่อเนื่องแล้วก็เป็นโค้งหักศอกด้วยนะครับนั้นเทคนิคความเข้าใจในเส้นทางนี่ถือว่าเป็นอีกจุดที่สำคัญมากในการแข่งขันSo right now, Alana Siffert on screen leading the women. We are going back to our men. So on screen, our lead male, he had a fantastic swim, was in contact with our two leaders, Taylor Reid and Max Stapley. Really set himself up early here today. And he was able to take control of this bike ride very, very early on, as he makes his way back here towards us. And T2 has put himself in the box seat. He is the fastest runner here today, as he makes his way into transition. Beautiful ride from Hayden Wild. He was able to create a gap between himself and Taylor Reid and Max Stapley on the infamous Naton Hills. And now he'll rack his bike, the run shoes will go on, TT helmet off, and he will make his way out onto the 12-kilometre run. Two lots of 6-kilometre loops, predominantly flat run here, couple of undulations as they hit the golf course. But it is really... Now that was interesting. Did you see he's now only taking his swim skin off? I didn't even notice that. I should have noticed that on the bike. So obviously he saw how close he was out of the swim. Now he's either done that on purpose, kept that suit on because he did not want to lose contact with our lead two men, or he has simply forgotten. Because you've got to understand, for our short course athletes, wearing a swim skin is very unusual. They don't normally wear one. So he's either forgotten. It'll be interesting to talk to Hato post-race to see if that was actually an accident or whether he did do that on purpose. But you know what? When you're leading the race and you've got time up your sleeve, it's no problem. But you can see right now, sponsored by Win Republic, so he's back in his Win Republic race kit. And he's making his way out onto this run course. Now it's quite an interesting run course. He will turn left at the top here. So he will take a left-hand turn out of transition as we go to the map on screen right now. And they make their way through Canal Village there and then up onto the loop of the golf course. That's the Banyan Tree Golf Course. They then do a T section on the road. This section of the course is pancake flat, before then making their way back through the Canal Village again and back to us here in transition. And then they will do it all again. Two lots of 6-kilometre loops, predominantly flat, but with a few little undulations on that golf course, and also in and out of Canal Village. There is a little bit of a rise, nothing really major to talk about. It is a fast course. What slows it down, of course, is the heat and humidity. And during that little loop that they do on the golf course, while the heat isn't such a factor because they get a little shade from the trees, the humidity is stifling because of the greens.
See right now they are our sprint distance athletes that are on course as well. So Hayden will have a little bit of company out there. Little shake of the arms. But look at that run form. I could watch this man run all day long. He is one of the most beautiful runners. I think along with the likes of Alex Yee, Hayden Wild and Alex Yee, two of the fastest and most picture-perfect runners that you can find in the sport of triathlon. ผ่านจากการ He obviously knows that man, giving him a little tap on the backside as he went past. I love it. faster a lot Telling him, come A lot on, faster. run with me if you can, I dare you. ก็หลังจากผ่านไปที่ผู้นำของฝ่ายชายนะครับก็จากจักรยานสู่ transition แล้วก็จะไปวิ่งผ่านกอล์ฟคอร์สเมื่อสักครู่ก็เบรนด้าก็พูดถึงเรื่องของการลืมถอดชุดที่เป็นชุดว่ายน้ำออกนะครับแล้วก็ไปปั่นจักรยานนี่เดี๋ยวจะไปถามหลังการแข่งขันนะครับว่าลืมจริงๆหรือว่าเป็นแทคติกอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ช่วงนั้นใช้เวลาน้อยที่สุดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็กำลังวิ่งผ่านโรงแรมคาเซียด้วยนะครับแล้วกลับมาที่ในโปรหญิงของเราครับตอนนี้ผู้นำยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ She still maintain the leading group. Yes, Alana Siffert, no changes there in our women's race. We've still got Alana Siffert grinding those gears in that aero position. Up the last of the climbs, we know Kate Woff from Great Britain, our defending champ. Look at that, look at the breathing. She is absolutely sucking in every bit of oxygen that she possibly can. She knows that she is almost at the top. As she now, little look behind to see if Kate is still there as she makes her way down the other side. So second place, Kate Woff from Great Britain, riding like majority of our athletes will be riding the hills today, up out of those aero bars as she now makes her way down the other side of this climb. You can see that Alana Siffert has managed to create a little bit of a gap between herself and Kate. We knew that Alanis would be the stronger of the two on this section of the course, the climb. She's very, very powerful, particularly as she is only 22 years of age. She is also technically brilliant. She spends a good chunk of the year in Switzerland, in the mountains in Switzerland. She has been training in China with her coach, who also is the head coach for the elite Chinese national team. And they have been based in China for the last few weeks. You can see just how technical these descents are. Very, very tricky. And right now, Alana's doing what she needs to do. We know that Kate is the stronger of the two when it comes to the run. Alanis needs a gap coming into transition. Gap is more wider, but when you see how both of them breathe, Kate will be more smooth right now. เราเรียกว่าระยะห่างตอนนี้มีความแตกต่างกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าจะสังเกตจะเห็นว่าทางอนาลิสต์เขาดูจะหายใจแรงกว่าเคสนะครับในขณะที่การวิ่งผ่านตรงบัญญันทรีกอล์ฟคอร์สตรงนี้นี่แม่สวยงามจริงๆนะครับเป็นเส้นทางการวิ่ง12กิโลเมตรสุดท้ายนะครับหลังจากที่ทั้งว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยาน50กิโลเมตรมาแล้วนะครับเส้นทางขาไปนะครับ So this is their part of the course, the section I was talking about, that little loop that they do on the golf course here in the Laguna Phuket Resort. And you can see that it's all along the pathway. This pathway is a little undulating, just enough to break the rhythm ever so slightly. But for someone the caliber of Hayden Wild, it will not affect him at all. It is very, very humid on this particular part of the course. All of that moisture from the greens just coming up and absolutely slapping you in the face. But here's the picture of control right now. He knows that he has the lead he needs. He won't be able to actually see where his competitors are till he gets to that T section. So great aerial shot right now of the golf course. He will make his way around this loop. He will then turn right and he will begin that T section.
And that will be his first opportunity to see where his competitors are. We know that Taylor Reid from New Zealand and Max Stapley are back there in second and third position. So our bike results into transition. Hayden Wild leading the way, Taylor Reid from New Zealand, fellow countryman in second, and Max Stapley from Great Britain, our defending champ, in third. So Max Stapley having lost quite a bit of time on Taylor Reid. He's got some real estate to make up. Taylor Reid, very good. Look at that. The motorbike cannot get away from Hayden. He needs to move it along. Hayden too fast for our motorbike there. I'm sure Hayden will be giving him a few choice words saying, move it, buddy, you're too slow. Maybe we were confused that why our leader will pass some of the athletes. So we will start duration around 6:45, and also sprint bike will cut off before 8, and also we have a sprint start at 7:15 or so. Yes, so I mentioned earlier, all of those athletes on course right now, apart from this young man here, and of course Taylor and Max, the athletes in front of these professional athletes are our sprint distance athletes. But right now, you cannot see anyone in the background. Hayden's lead, huge lead that he was able to create as he made his way up and over those Naton hills. Taylor Reid with a good gap on Max Stapley. Taylor currently in second and Max Stapley in third. Taylor obviously also riding those Naton hills very, very well. Was able to create a gap between himself and Max. And if it stays this way, it will be the first time we've ever had New Zealand athletes in first and second position in our professional men's race. In fact, I think, looking at the results, it will be the first time we have ever had a New Zealand male win this race. We've had plenty of Aussies win this race. We've had Americans, we've had Brits, we've had Italians, we've had a German in Jan Frodeno, we've had a Swiss in Rudy Wild, we've also had Michael Raylett, Freddie Kronberg from Sweden, also a winner. But we have never had a New Zealander take out the race here. So for the first time in 30 years, it's looking very, very likely that not only will we have a New Zealand winner, we could possibly have a New Zealand second place as well. ก็ลุ้นว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ 1-2 เลยนะครับเฮเดนไวน์ก็เป็นผู้นำและที่ผ่านมานี้ไม่เคยมีแชมป์ในประเภทชายโปรนะครับที่มาจากนิวซีแลนด์เลยครับมาจากหลากหลายชาตินะครับโดยเฉพาะในยุโรปในอเมริการวมไปถึงออสเตรเลียนะครับก็จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้เราจะมีเห็นนักกีฬาอื่นๆนะครับทั้งทศกีฬารวมไปถึงสปรินต์นะครับที่วิ่งออกมาก็ทำให้ทางเฮเดนไวน์นั้นวิ่งแซงไปนะครับกลับมาที่ในประเภทหญิงของเราบ้างนะครับยังคงระยะห่างนี่มากอยู่พอสมควรนะครับเคสก็ไล่ตามแต่เดี๋ยวต้องไปดูตรงทรานซิชันนะว่าห่างกันแค่ไหนนอกเหนือจากนี้นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับการผ่อนคลายด้วยการมัสซาจแบบไทยเรานี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับแต่คราวนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ดูว่าเธอมีความสุขกับเรื่องนอกสนามนอกการแข่งขันมากน้อยแค่ไหนครับเรื่องของเสียงในการผ่อนคลายนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับคือนักกีฬานี่นอกเหนือจากเรื่องของสภาพร่างกายที่มีความสำคัญต่อการแข่งขันแล้วเรื่องของเทคนิคการวางแผนเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ Singing Bowl Experience ก็ตรงนี้นะครับเรื่องของเสียงแล้วก็สมาธินะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่จะสร้างความผ่อนคลายนะครับแล้วก็เรื่องทางจิตใจนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะวัดกันเหมือนกันนะครับว่านักกีฬาที่ดีกับนักกีฬาระดับท็อปนี่บางครั้งนี่ไปวัดกันที่เรื่องของจิตใจ I talk about the mentality if you have a same strong athlete when you have better mentality maybe you will win the race Well, I tell you what,
That's exactly what we're seeing on screen right now with this young woman, Alanis Siffert, one of the strongest mentally, physically, emotionally. She has everything that it takes to be at the top of the game in this sport. She is making her way back towards us here in transition, having created a gap between herself and Kate Woff, pushing a really big gear right now as she makes her way towards the Laguna Resort area. Really impressed, as I've said earlier today. Alanis has had such an incredible season. We know Kate Woff is somewhere there behind. It'll be interesting to see what that gap is into transition. We know that Alanis needs a gap into transition to hold off the fast-footed Kate. Kate holds the run record for this race. She set it here last year when she took the win. We know Claire Michelle is in third position. In fourth position, we have Dimity Lee Duke. We then have Senia Levkovska in fifth, Kate Bevilacqua in sixth. We are not sure what's happened to Sian Rainsley, but she is not coming up on our timing. In our men's race, Hayden Wild, our leader. We know that Taylor Reid is in second, Max Stapley in third, Petzoff in fourth, Tommy Bishop having a great race back there in fifth. Great to see Tommy Bishop. First time racing here, but certainly not his first time to Phuket. Anthony Costas from France in sixth, and Richard Varga in seventh, Guy Crawford in eighth, Gaetan Fateau in ninth, and Per van Vlerken rounding out our top 10 in our professional men's race as Alanis Siffert makes her way through the Golden Gates here at Laguna Phuket Resort area. I cannot wait to see what this time gap is going to be between herself and Kate Woff. ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าตรง transition เนี่ยเวลาจะห่างกันมากแค่ไหนนะครับในประเภทหญิงเนี่ยตอนนี้เคสก็ตามซิฟเฟิร์ตอยู่นะครับอันดับ 1-2 ที่เราลุ้นกันเข้าสู่พื้นที่ของลากูน่าจากโกลเด้นเกตเมื่อสักครู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะถึงแยกและเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ transition ครับตรงนี้เป็นจุดที่จะทำให้เธอได้ลงจากจักรยานนะครับ Oh, and you see that? She lost a shoe, so Alanis Siffert has lost one of her bike shoes. I did see that there was one of the officials, volunteers, there to pick it up for her. They will drop it back at her bike. So Alanis Siffert from Switzerland, the youngest competitor in the field here today in our professional men's and women's race at only 22. We know that she turns 23 on Thursday. She will celebrate her birthday here in Thailand. And you can see that that official running that bike shoe back as we see second place now, Kate Woff. So close. Very close. I dare say that will not be enough real estate for Alanis Siffert. She will be able to see Kate Woff making her way into transition as she makes her way out. So the ladies will cross. So you can see right down the far end of the screen, Alanis Siffert makes that turn. She is now on her way out onto the 12-kilometre ride. She will see that Kate Woff has made her way in. So it's literally only around that 30 to 40 second mark advantage for Alanis Siffert. But one thing I know about this young woman, she will give it every single ounce of energy that she has. You can see that final 10 kilometres of that bike took its toll a little bit on Kate. Not looking quite as comfortable as she looked early on in the bike. But this is her strength. She is a brilliant runner. Hat goes on. And what Kate needs to do now is she just needs to play the patience game and not go out too hard too early. I've seen athletes do that before and they pay the price on the second lap of the run. She needs to get that heart rate back to where it is comfortable. Easier said than done in the heat and humidity right now, but you can see
doing everything she can. Sponges. Oh, she realizes now she just dropped something. I did see her drop something as she came into that aid station, and I do believe she's dropped some of her nutrition. You can see in her hands that she has 2 small containers. One, and they would have been her nutrition, her calories that she needs. This is a long race for Kate. She's used to racing Olympic distance and under. In the Olympic distance races, that is a maximum of 10 kilometers. We have now not only made her ride 50 kilometers, that is 10k longer than she would normally ride, she's running 2k longer on the run. And you could see that she did get a little confused. Where did that go? And if you look back, you could see that she did drop that container, that little container, and I'm assuming it had her calories in it. And it could be a problem. It could potentially be a problem in the latter stages of this run. Let's just wait and see. จุดที่น่าสนใจเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้แน่นอนว่าเราเห็นแล้วนะว่าผู้นำนี่ก็เป็นผู้นำเดิมนะครับคือลานิสเซฟเฟิร์ตแต่ว่าการตามมาของเคสเนี่ยคือเคสเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะมีอะไรบางอย่างที่หล่นไปซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นแคลอรี่ที่เธอต้องการหลังจากที่แข่งขันมาอย่างยาวนานครับแล้วก็ธรรมชาติของเธอเนี่ยเคสวอลเนี่ยเธอจะแข่งขันในรายการที่มีระยะสั้นกว่านี้นะครับดังนั้นตรงนี้น่าสนใจเธอดูจะหายใจได้ดีในจังหวะที่แข่งขันในการปั่นจักรยานก่อนมาถึง transition แต่ตรงนี้น่าสนใจว่าความฟิตที่เหลือสภาพร่างกายของเธอจะไล่แซงได้หรือเปล่า And it was 31 seconds. The gap between Alanis Siffert and Kate Woff was at exactly 31 seconds as Alanis makes her way through Canal Village now. Both is really interesting, and then I think the run's gonna be really hard because of the hot temperature, but it's a really nice race. You can see now making her way down. It's a slight downhill section of this course. You can just make out Kate Woff in the background there. So as they go through one of the many aid stations here, you can see those sponges. These athletes will be doing everything that they can to try and keep their inner core temperature to a minimum. So sponges over the head, taking on hydration at every single aid station. She makes her way through the other side of Canal Village. A little bit of a rise as she makes her way out and back on to the road. But look at that, Kate Woff. Certainly the faster of the two right now, already eliminating that 31-second deficit into transition. As we're back with our lead male, Caden Wild, looking the same as he did when we last saw him on screen. นี่คือผู้นำฝ่ายชายนะครับเฮเดนไวน์ครับก็หลังจากที่เราติดตามฝ่ายหญิงนี่ถือว่าใกล้ชิดกันมากๆนะครับแต่เฮเดนไวน์ตอนนี้นี่เป็นเส้นทางขากลับเข้าสู่โรงแรมแล้วครับ And he is now completing lap 1 of 2. So this is 6 kilometres done and dusted for Hayden Wild, the 28-year-old from New Zealand. Looking as smooth as butter as he now heads out on lap 2. 6 kilometres left to run. He has a huge lead over fellow countryman Taylor Reid. Again, not taking any chances, using every single aid station on this course. Doing this because he knows if he doesn't, a little bit of a confusion there. He knows if he doesn't take care of himself here early, it could come back to bite him in the backside later on in this race. And he also knows that he wants to recover from this race as quickly as possible. We know it's not the last race of the season for Hayden. He's got one huge race to go. As we've got our leader change here in the women's race. Kate Woff from Great Britain leading the way. We knew it was only going to be a matter of time. 31-second deficit coming into transition. And it has taken Kate only a kilometre or just over a kilometre to whittle that down and now take the lead again. Here early into the run. She is a brilliant runner. She's our defending champ. She holds the run record here in Laguna Phuket. She set it this time last year. She will make her way onto the golf course now
And I dare say we will continue to see this gap grow between herself and Alana Siffert. The race is between these two. We know Claire Michelle is in third, but quite a long way back. Great aerial shot there of the golf course and the Laguna Phuket resort area. ผู้นำมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเคทวาลนี่ขยับขึ้นมากลายเป็นผู้นำแล้วนะครับและเซฟเฟิร์ดนี่โดนสลับกลับไปกลายเป็นอันดับที่2ครับก็ถือว่าถูกคาดหมายว่าเรื่องของจังหวะการวิ่งของเธอที่ถือว่าโดดเด่นนะครับก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเรี่ยวแรงจังหวะนี่ไม่มีปัญหานะครับกลับมาเป็นผู้นำได้นี่คือโอกาสที่เธอจะป้องกันแชมป์ด้วยฮะ And so Kate Woff, the fastest of our swimmers here today for our professional women, 23:55 was her swim time. Our fastest bike ride from Alana Siffert, a 1:21:28 compared to Kate Woff's 1:22:02. So these two women have been very, very close together throughout the swim and bike, but now looking likely that Kate will continue to extend her lead over Alana Siffert. You can see that gap continuing to grow early on here. Claire Michelle from Belgium. We will wait for her to make her way into transition. She is in third place. Dimity Lee Duke from Australia. Hats off to you, Dim. You've been so consistent here over many, many years. Currently in fourth place. Senya Levkovska from the Ukraine in fifth, and Kate Bevilacqua currently in sixth place. She's the oldest of our professional women racing here today. $20,000 on the line, paying our top 6 professional men and women. Kate will be counting down the kilometres till she can make it towards that finish line and call it a day on what has been a very successful 2024 season. So more of our professional male athletes making their way out onto the run course.ก็ถือว่ากลุ่มผู้นำตอนนี้นี่ในฝ่ายชายนี่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายหญิงนะครับที่ตอนนี้ขยับมากลายเป็นแชมป์เก่านะครับที่หวังจะป้องกันแชมป์นะครับก็มาแบบฟอร์มดีครับอย่างที่คุยกันไปว่าเรื่องของระยะที่เธอวิ่งนี่อาจจะสั้นกว่านี้เล็กน้อยแต่มาที่นี่ผลงานดีเหมือนเดิม So she is our defending champion. She is doing it in style right here, right now. This race was the first race ever for her on a TT bike. She's ridden it less than 10 times, still getting to grips with the whole non-drafting racing side of things. She does hope to do her first middle distance race next year. So right now this race for her is just about learning the fundamentals of non-drafting races, swim skins, race suits, how important being aerodynamic is, the nutrition, getting those distances right when it comes to drafting. So very exciting times for Kate now. It's a big learning curve. And she loves the fact that she can get to do all this here in Phuket. Such a grassroots race. A lot of fun for her. And what a perfect way, what a perfect race to end the season on. A lot of pressure for Kate this year with the Olympic Games. The pressure leading into Paris and then out the other side. You can see she was just passing one of our professional men. That is James Scott Farrington from Great Britain, so fellow countryman. Big shout out to James. You can see they had a little bit of a word. He gave her a bit of a cheer as she went past him. Just shows you the caliber athlete that this young woman is. She has already caught and passed some of our professional men. Crazy. Unbelievable.
So now Hayden Wild making his way around the golf course for the second and final time here today in Laguna Phuket Triathlon, the Race of Legends, our 30th anniversary. It's been such a special weekend here. It started yesterday morning with our open water swim competition. We had our charity run in the afternoon, and then of course today the main event, the Laguna Phuket Triathlon, along with our sprint distance tri and our duathlon and our relay races. We've got a few celebrity teams here racing. I know in our sprint distance race we've got no other than Will McCloy, the voice of Super Tri, is racing the sprint distance race. We've got our Legends team, our Laguna Phuket Legends team, with the likes of Simon Thompson, a former winner here, Rudy Wild, a multiple winner here, and Justin Granger, I think who's raced it as many times as the likes of Jürgen Zach. They are in a team event, but it is this man right now, Hayden Wild, leading the way, looking absolutely invincible. Maybe first and second with New Zealand. I think it's looking likely we will get a split back to Taylor Reid from New Zealand, who was in last check in second place, with Max Stapley in third. มีโอกาสนะครับที่ 1-2 จะเป็นนิวซีแลนด์อยู่นะครับในเวลานี้ซึ่งเมื่อสักครู่นี่ทางเคทวอลนี่ไปเจอกับเพื่อนร่วมชาตินะเจมส์สกอตปรากฏว่าฝ่ายชายจริงๆก็ออกสตาร์ทมาก่อนถึง5 นาทีนะฮะแต่ว่าโดนแซงไปเมื่อสักครู่ And so we have been given an update out on course, and while Hayden Wild, of course, still leads on screen right now, Taylor Reid in second. We have a change in third. As you can see, the bike results for our women: Alana Siffert with the fastest bike of the day, Kate Woff in second, and Claire Michelle in third. But it's our men's race right now on the run where things are starting to get interesting. So something is happening to Max Stapley. He is going backwards throughout the field. He's currently now in 6th place, so he's obviously having some issues out there during the run. In 3rd place right now is Rostislav Petsov from the Ukraine, currently now up into 3rd position. Tommy Bishop has moved up into 4th position. Hats off to Tom Bishop. He did have the fastest swim of the day in 22:26, it says here. I'm not sure if that is correct, but it looks like 22:26. We might have missed Tommy Bishop, or that it might be a little bit of mistake on the timing. But Tom Bishop was definitely up there with the leaders in the swim, and he is now currently holding 4th place. Anthony Costas from France in 5th, Richard Varga in 6th, and now Max Stapley moving back into 7th. So it is almost like Max Stapley is either walking right now or running very, very slowly, because he continues to move further and further back throughout the field. We know he was off the bike in 3rd place. He is now down in 7th place on the run. So I'm not sure what's happened to Max Stapley, our defending champ. แชมป์เก่านะครับแม็กซ์ สเตลบี้ตอนนี้นี่เหมือนจะเกิดปัญหานะครับเพราะว่าเวลาของเขาได้ช้าลงนะครับ So very interesting to see. It shows you just how hot and humid it is on the course. Hayden Wild willing to stop, actually turn back, get as much of that ice and water over himself to cool that body temperature right down. He knows he doesn't need to make any mistakes. He doesn't need to do anything silly right now. He's got a huge lead over Taylor Reid. He can afford to stop. He can afford to try and cool himself. He knows he's in the box seat. He knows he needs to recover from this race as quickly as possible. He will be competing in the 70.3 World Champs in December. เมื่อสักครู่นี้เฮเดนวาร์ได้ตัดสินใจที่จะหยุดเลยนะครับหยุดเพื่อที่จะรับน้ำลดอุณหภูมิของตัวเองครับคือทุกอย่างต้องละเอียดนะครับเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยให้ได้เท่านั้นนะครับในตอนนี้เพราะว่าเขารู้ว่าเฮเดนวาร์รู้ตัวว่าเขาเป็นผู้นำที่มีระยะนำหน้าอันดับที่2อยู่เยอะนะครับเลยตัดสินใจพร้อมที่จะหยุดเพื่อที่ทำให้ร่างกายของเขานั้นพร้อมเข้าเส้นชัยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ได้ครับในขณะที่ในประเภทหญิงดูจะยืดออกไปเรื่อยๆนะครับระยะห่างแกปนี่ลักษณะการวิ่งการหายใจนะครับท่าทางของเคทบอลนี่ถือว่าดูได้เปรียบ
แล้วก็เป็นแตงจ๋าในเวลานี้เหมือนกันครับนักกีฬาจาก biggest challenge for me because I really felt the intent. You can see there Kate Woff choosing to leave one of the sponges inside her top just to try and keep her as cool as possible. This is for sure by far the hottest section of the race here. We know that the temperatures right now sitting at around 28 degrees Celsius. She squeezes the last bit of water out of that sponge. It really becomes a run of survival, making sure that you look after yourself this entire way. There are, I think, 4 or 5 aid stations throughout this course, and these athletes will utilize each and every one of those. Right now we are back with our second place male, that is Taylor Reid from New Zealand. You can see top completely undone, doing everything he can here to keep himself cool. We do run with slightly different rules here at this race. Often the torso needs to remain completely covered. They do give a little leeway here in Thailand, in Phuket, just because of the extreme conditions that these athletes experience. This run is incredibly hot and humid. We have seen professional athletes here before not make it around this run course due to these conditions. As we go back to our lead female, Kate Woff. Right now, looking the goods, looking very, very comfortable. We got to catch up with Kate earlier this week on her thoughts about this run course here at the Laguna Phuket Triathlon. Your effort, and so yeah, I think the run last year was definitely the biggest challenge for me because I really felt the intensity of the heat at that point, and on that golf course that's where people suffer, and that's where I was suffering last year. So yeah, I think the run is the biggest challenge. Kate Woff making her way now back towards Canal Village and then back towards us here in transition. She's got it in cruise control right now. But look at that, still making sure that she does everything possible to keep that heart rate down, to keep her body temperature at a minimum. Shows the speed she's running as she makes her way past all of our sprint distance athletes, some more of our Laguna Phuket Triathlon distance athletes. ก็ยังคงเป็นผู้นำนะครับ คือก่อนหน้านี้กล้องจับไปหาเทเลอร์รีดนะครับที่ตามมาก็ถือว่าพยายามที่จะลดอุณหภูมิตัวเองมากสุดนะครับลดซิปที่เสื้อลงนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนในช่วงเวลาที่เรียกว่าต้องใช้พลังงานสุดท้ายในการเข้าเส้นชัยนะครับในขณะที่เฮดวายยังคงมีจังหวะที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับผู้นำในตอนนี้ที่กล้องจับมาในเวลานี้ครับไม่มีวี่แววท่าทีว่าจะมีสปีดตกหรือมีภาษากายอะไรที่ส่งมาให้เราเห็นนะครับยังแข็งแกร่งตามคาดและนี่คืออันดับที่2เราในเวลานี้ครับเทเลอร์รีดSo the two Kiwis looking the goods to take home first and second place here. Taylor Reid now making his way along the T-section part of this course. He will make a U-turn at the other end here, and then he will also now be on his way back towards transition and the finish line. Great to see Taylor racing so well. So while Hayden Wild, 27 years of age, Taylor Reid at 28 years of age, he's been in the game for a long time. He was second at the Nusa Triathlon earlier this month. He was third in Chengdu. He was seventh World Triathlon Grand Final in Torremolinos. He's had a solid season.
You can see right now, great overhead shot of the entire Laguna Phuket resort area as Hayden Wild makes his way towards this finish line. His first time here racing, his first time here ever in Phuket, his first time ever in Thailand. As a quick look at the watch, just to make sure that heart rate isn't spiking too much. He's got such a sizable lead, he doesn't need to do anything silly. This has just been a training day for this young man, let's be honest. The weather is maybe less than 30 degrees, but it feels like 35 right now. That's right. We know currently sitting at 28 degrees Celsius, but with that horrendous humidity and very little wind. We've only got the wind at 6 kilometers per hour, so very little wind. The humidity is making it feel like 32 degrees Celsius, so 81% humidity right now on course. And I reckon if we go specifically to that golf course, it's probably sitting at about 90% humidity. ต้องปรับตัวกับเรื่องของความชื้นที่สูงสุดๆนะครับ 80-90% ก็เชื่อว่าตรงสนามกอล์ฟนี่น่าจะขึ้นไประดับ 90% เลยนะครับความชื้นตรงนั้น So you can see now, while Kate Woff, that was just on screen, making her way back to complete lap 1 of 2, Hayden Wild not far behind her as he makes his way through Canal Village. This is the last of the aid stations for Hayden before he makes his way towards that finish line. He will take a left-hand turn as he exits Canal Village, and he will be literally a few hundred meters away from taking the title here today at the 30th running of this event. Second place Taylor Reid, still looking fantastic right now, running really, really well. This is Taylor's first time ever to Thailand as well, as he pours that water over his head, a little over the head, a little in the mouth. This is his last race of the year, so he will be celebrating later today. We have a big after party planned here tonight, just out the back of Angsana at Zana Beach.รองพยายามจะโฟกัสให้เห็นนะครับว่าผู้นำกับผู้ตามตอนนี้ครับยังมีระยะที่เรียกว่ามันเหลือไม่กี่ร้อยเมตรแล้วนะครับดังนั้นโอกาสที่จะแซงตอนนี้นี่เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย So Hayden making his way past the Cassia residences. โรงแรมคาเซียนะครับด้านซ้ายของจอโทรทัศน์ We always used to say you would race as hard as you needed to race to get to the finish line in order to make it home to Banyan Tree in time for the buffet breakfast. The buffet breakfast finishes at 10:30. We are now at 8:47. Oh. He's given him plenty of time, hour left to enjoy the buffet breakfast. And of course the Banyan Tree buffet breakfast, one of the best buffet breakfasts in the world. Wow, in the world. In the world. Great. I've said it. So here we go. Kate Woff was making her way out onto the second lap as we have this man on screen. He came into the race ranked number 2. He led the race very, very early on. He had a fantastic swim that set his race up. He took the lead on the bike during the infamous Naton Hills. And well, onto the run, he's never looked back. He will be our champion here today. As he waves to the crowd, little thank you there. He is in absolute cruise control. Hayden Wild, number 1 here today. He pretends to take the... Do you know what? I don't think they're ready for him. I do not think they are ready for him. Oh my gosh. Whoa! I mean, we believe Oh my gosh, this is what happens when you are that good. Too fast. Too fast Too for fast. the finish line. First time here
Hayden, you needed to slow down, buddy. You needed to slow down. Olympic medalist from New Zealand. We've got Wick Raymond. He has been the on-ground commentator here forever and a day as Hayden Wild makes his way towards the recovery area. Job well done, Hayden. Brilliant race from the Kiwi. First time here in Thailand. First time racing the Laguna Phuket Triathlon. And he has absolutely crushed it here today. As is this woman on screen right now, our lead female, Kate Woff from Great Britain. Coached by Paulo Souza. Based in Girona for most of the year, although they do move themselves around depending on what sort of training camp they are participating in.ยังคงรักษาระยะแล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายหญิงอยู่นะครับ So does a lot of her training, spends most of her time in the Banyoles, just out of Girona. Also in Font Romeu, and they are doing altitude training as well. She has had a solid season so far this year, 2 podiums at Super Tri. Finished 8th overall in the World Triathlon Championship Series. She was 5th in Weihai. She competed in Paris, finishing top 15 there. การฝึกซ้อมนี่เรียกว่าก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปตามทัวร์นาเมนต์ที่จะทำการแข่งขันด้วยนะครับสำหรับนักกีฬาอาชีพอย่างเคสบาก็จะอยู่ในสเปนเป็นหลักนะครับ And right now Taylor Reid, another of our Kiwis, in second place as he makes his way now here. He will zip up his Win Republic tri-suit as he makes his way down to that finish line. And Taylor Reid from New Zealand has a quick look behind. Taylor, you don't need to worry, there's no one behind. And he will be finishing in second place here today. Our 2 Kiwis as he grabs that Kiwi flag. They got it in time. Missed Hayden. Hayden was a little bit too quick for them this time, but Taylor Reid will run across the finish line with that Kiwi flag. And it is Taylor Reid from New Zealand, second place here today. New Zealand 1 and 2. First time ever. First time ever for a New Zealander to win the race here in Laguna Phuket. Certainly the first time for them to finish in first and second place. He looks happy. He knows now it is party time for Taylor Reid. The season has been a long one. What a race from this man from the Ukraine. He has run his way through the field. Rostislav Petsov. Wow. From the Ukraine. He is here with his wife. But he will be our third place finisher here today. Wonderful run from this man. Congrats from Taylor Reid as Rostislav Petsov from the Ukraine takes that final position on the podium here today in Laguna Phuket. That's our podium. ก็มี2นักกีฬานิวซีแลนด์นะครับที่เข้ามาเป็นอันดับ1และอันดับที่2นะครับทั้งเฮเลนไวน์แล้วก็เทเลอร์รีดนะครับในขณะที่โรสลาฟเพสซอฟครับจากยูเครนนี่เข้ามาเป็นอันดับที่3หรือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะครับบางคนอาจจะมองว่าเหนือความคาดหมายก็ได้ครับกับการได้ขึ้นโพเดียมในวันนี้ So while our top 3 professional men are now done and dusted here today, they will be off recovering right now. Kate Woff makes her way around the golf course for the second and final time here in Phuket. She has taken a stranglehold on this race. We know Alana Siffert from Switzerland, our leader into T2, still holding tough in second place. It's been a very long year for both of these women. They have raced their absolute hearts out all year long.
That is James Scott Farrington re-overtaking Kate Woff, one of our professional men. She overtake 5 minutes ago. That's right. Well, you know, there's a little bit of pride on the line here. You don't want a professional woman overtaking you, so if you get an opportunity to overtake back, you're going to take it. ก่อนหน้านี้โดนแซงไปนะครับเคสนี่แซงนักกีฬาชายนะครับงั้นไม่ยอมฮะเจมส์ที่กลับมาแซงในเวลานี้อีกครั้งนะครับกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็ลุ้นที่จะจบในอันดับที่ 4 ได้เหมือนกันครับ So while we get the luxury of being in a nice air-conditioned studio, Yes I am not complaining. I can see out there that it is really starting to heat up. Yeah The sun is shining. There is very, very little cloud cover. but better without rain It's been a perfect day. Very easy for me to say while I'm sitting in a balmy 17 degrees Celsius. I'm not sure our athletes will be agreeing with me, but no rain is always a good thing. We did have a very big storm come through last night. We woke up this morning to beautiful conditions in the Andaman Ocean. The ocean was like a mill pond out there today. The ride was perfect, only 6 kilometres an hour with the wind, so very, very little wind. But it has made this run very hot and humid. But Kate doing everything right. You can see every opportunity she has to put some water over her body, utilising every single aid station. Big shout out to our volunteers for manning those aid stations so beautifully. Great shot of the transition there. Our overall results for our professional men. Hayden Wild taking out the top spot here today in 2 hours, 9 minutes and 38 seconds. Taylor Reid, also from New Zealand, in second in 2 hours, 12 and 50. And Rostislav Petsov from the Ukraine in 2 hours, 13 and 33. นี่คือบทสรุปของการแข่งขันในทีมในประเภทชายนะครับ2นักกีฬาจากนิวซีแลนด์เข้ามาเป็นอันดับ 1-2 อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็จากยูเครนอันดับที่3นะครับภาพมุมบนนี่สวยงามมากนะครับจากลากูนสู่มหาสมุทรนะครับจุดที่เป็น transition คือด้านล่างนะครับโซนที่เราบรรยายอยู่ก็คือซุ้มสีขาวตรงกลางนั่นเลยฮะที่ผมกับเบรนด้าอยู่ในตอนนี้ So we are going to interview our first place finisher, Hayden Wild from New Zealand. Congratulations, Hayden. How do you feel about the race? Yeah, wow, it was hot. With the rain last night, the humidity came up and it was very hard. I had a very good start on the swim and a very good swim with third out of the water. I had a terrible rookie transition. I actually left my swim skin on for the whole bike ride. So it was very hot. And then I made my attack halfway on the bike and had a good lead. And then I was able to control myself on the run to take the win. Yeah. Anything that you want to tell the Laguna Phuket Triathlon for 30 years anniversary? If you like hot races, you have to come here. I'm absolutely cooked. There's people out here. Everyone's out with their shirts off. It's a hot day. I'm still drinking liters and liters of water, but it was a fun time. It was a beautiful course. Could you tell? Oh yeah. It's a beautiful course. It's a very hot day today. One of the hottest days. We're still drinking thousands of liters of water. But everyone's out. It's a beautiful day and really happy to be here. Thank you. Congratulations. Of course, that was our winner, Hayden Wild from New Zealand, telling us just how incredibly hot and humid it was out there. You did hear that he did forget to take his swim skin off, so that was an accident. It was not done on purpose. And of course, the problem with that is it just makes it so much hotter than it needs to be. Those swim skins don't breathe. Whereas his race suit, his Win Republic race suit that he was wearing underneath, is made from the top line lycra material that is super breathable. And then you put a swim skin over the top, which is great for the swim,
you want to rip that thing off as soon as you get out of the water because it doesn't breathe at all. So it would have made it very, very difficult for him during the bike ride. But again, still winner. Yes, exactly. Still winner. So it didn't do him any harm. โอ้คีย์เมสเสจที่เมื่อสักครู่นี่ได้จับใจความออกมานี่1ก็คือสวยงามครับการแข่งขันที่นี่2ก็คือร้อนและ3ก็คือชื้นนะก็ทำให้ต้องดื่มน้ำเข้าไปอย่างไม่หยุดเลยครับแม้ว่าจะจบการแข่งขันแล้วก็ตามและที่สำคัญก็คือตอนที่ลืมถอดชุดว่ายน้ำออกนี่ไม่ได้เป็นแผนการนะแต่ว่าลืมจริงๆแล้วก็ต้องจินตนาการว่าโอ้ชุดว่ายน้ำทับอยู่กับร่างกายของเขาในขณะที่ขี่จักรยานนี่มันยิ่งทำให้หายใจยากแต่อย่างไรก็ตามดีพอครับที่จะเป็นผู้ชนะ And we also can tell you now that Tommy Bishop from Great Britain, so Thomas Bishop also has now finished in 4th place, and in 5th place Anthony Costa. So our top 5 professional men have now made their way across the finish line. So big shout out to Tommy and Anthony. Great race today from you boys. We're now going down on ground to interview our 2nd place finisher for the day, fellow countryman Taylor Reid. ไปสัมภาษณ์อันดับที่2ของเราในวันนี้นะครับเพื่อนร่วมชาติของผู้ชนะครับเทเลอร์รีดจะดูว่าจะออกมาแนวเดียวกันหรือเปล่านะครับร้อนชื้นสวยงาม Taylor, how do you feel about the race? Thank you. I am absolutely spent. Oh man, I was very happy with my race. Absolutely deadly. Like I've been preparing in Australia and Brisbane and Gold Coast, which was really hot, but this was another level. Even from the swim, beautiful swim, and I even caught a wave, so that was the highlight of my day. Yeah, and then came out on the bike. Me, Maxi, Haydo, absolutely ripped it. Great fun on the bike. A bit of chaos, but they just added to it. And then on the run, it was about really looking after myself. I had one gear, and I was like, right, I just got to stay in this, and you know, manage myself, look after myself, double the sponges, because keeping cool was the key strategy to my race, and keeping cool and fueling, and yeah, I think I did that really well, and I was able to finish strong and get 2nd. So yeah, I'll be back next year for sure. I loved it here, and yeah, thank you to the Thai people, like such great hospitality, and yeah, loved it. Congratulations, guys. Could you tell about the competitor that you try to compete them? Yeah, Haydo, my boy from NZ, obviously absolutely powerful, 2nd at the Olympics, absolute weapon, and yeah, try to hold on to him as long as I can, and that was a really key part of my race. And then competing with Maxi and Petshov from Ukraine, you know, those guys are tough guys, so can't give them an inch, so yeah, real happy. For LPT Germany, 30 years, from please Japan, celebrate. Daniel Phuket. 30 years LPT, UK, awesome. Gonna happen here. Let's Well done, go. Daniel. 30 more years. Let's go. Thank you, Taylor. Thank you. Congratulations. Thank you very much. You know what? You've got to give it to the Kiwis. Honestly, I've been in this sport for over 30 years. I'm yet to meet a Kiwi that I don't fall in love with. They are just such characters. And Taylor Reid is no exception. He's just such a good person. So big shout out to Nicole Vanderkay. Did you hear that? You're coming back next year. So obviously Nicole Vanderkay was supposed to race this year. That is Taylor's partner. She got an injury, but we'll get them both back next year. So Taylor's coming back next year, and Nicole, you get to come with him. But Taylor Reid, he's a beautiful, beautiful human being, both great athlete, great on the field and great off the field. And there's just so much respect and camaraderie amongst the New Zealand athletes. You know, you can see he has so much respect for fellow athlete Hayden Wild, but also for the other pro athletes, Max Stapley as well. So, yeah, hats off to Taylor, well-deserving 2nd place. And I dare say that we're going to see Taylor celebrating tonight with a few of those cold Singer beers. โอ้เรียกว่ามันเป็นงานหินของเขาจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วนี่เขาก็มองว่า hospitality ที่นี่ครับถือว่าเพียบพร้อมมากๆเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีโอกาสได้ recovery แล้วก็ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่โรงแรมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับนั่นคืออันดับที่1และอันดับที่2ของเราครับในฝ่ายชายครับโปรเมล So we're back with our lead female, Kate Woff from Great Britain. She is now making her way back towards us. She's just
right at the end of that T section that they need to do. And once she turns right here, she will be making her way back to us with only a couple of kilometers left to run. Completely in control. She took the lead early here in the run and has not looked back. ว่าจังหวะที่กลับมาเปลี่ยนเป็นวิ่งนี่เธอกลับมาเป็นผู้นำแล้วก็ไม่มีใครกลับมาแซงเธอได้โดยเฉพาะคู่แข่งที่นำเธอมาตลอดนะครับตั้งแต่ปั่นจักรยานครับตอนนี้ก็ยังเป็นอันดับที่2อยู่ครับ And Alana Siffert from New Zealand, from Switzerland. I'm so used to saying New Zealand now with the two boys. But Alana Siffert still holding second place, still looking really comfortable out there. Obviously not running as fast as Kate Woff, but we didn't expect her to. She's making her way now down the far end of that T section. You can see those sponges that she's got down her front and also in her back, doing everything she can to keep that body temperature down. They've nicknamed her the Duck. Her coach nicknamed her the Duck. You can see she's a little knock-kneed. Yes, so she's got, not only does she have that unorthodox riding style, she's got that unorthodox running style as well, but it is not doing her any harm. She makes her way around the final kilometres of this 12-kilometre run course. You can see some of our relay teams now also out on course. We've got 25 relay teams also racing out there today. We've got a Banyan Tree relay team, so big shout out to the Banyan Tree relay team, as well as the Laguna Phuket Legends team with Simon Thompson, Tomo, Rudy Wild and Juzzy Granger racing. Behind Alana Siffert, we have Claire Michelle, retiring at the end of this year, has taken on a position with the Federation in Belgium. She's been an incredible athlete with an illustrious career, 3-time Olympian. She'll be very, very happy if she is able to finish with a podium spot here today. Dimitri Lijuk in 4th. Ksenia Levskovska from the Ukraine in 5th. That is our top 5. นั่นคือ5อันดับที่เรียนไปนะครับอันดับ1อันดับ2ครับพี่กล้องจับมาครับก็พูดถึงทางเลนซิฟเฟิร์ดนะครับลักษณะการวิ่งนี่เหมือนอันนี้เขาไม่ได้ล้อเลียนนะก็บอกเป็นดักสไตล์นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือมันไม่ได้ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บแล้วเธอก็ทำผลงานได้ดีขนาดนี้นะก็ถือว่าเป็นคุณภาพส่วนตัวซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีการไม่เหมือนกันนะ Maybe some athletes not have to focus on pattern or some structure, but have to be individual. She have to understand herself and try to do her best. She does the best with what she's got, and I tell you, she's doing a very good job with that right now. But you can see now, Kate Woff about to make her way into the canal village. She has 1 kilometre, less than 1 kilometre left to run. She will defend her title, no easy feat. And it will be win number 2 for this young lady here today. Still taking care of herself, still making sure, as we heard from both Hayden Wild and Taylor Reid. Taylor Reid, I think he said, hottest race he has ever done in his life. He's been preparing for it in Brisbane and on the Gold Coast. We have very hot and humid conditions at home right now. He raced the Noosa Triathlon at the beginning of this month and it was also very hot and humid, but nothing compares to the heat and humidity that can be found here. Look at that, she's got less than a K to go and she's already walking just to make sure that she gets enough water, that she cools herself down before she makes her way to us here. It's all about survival, even for our very, very best athletes. เดี๋ยวว่าเธอนี่เอาชัวร์สุดๆนะครับมีจังหวะที่เดินด้วยนะครับแล้วก็คือฮาร์ทเรทจะต้องไม่พีคเกินไปนะครับอุณหภูมิร่างกายที่เธอจะพยายามประคับประคองครับแม้โอเคตรงนี้เส้นทางใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะถึงเส้นชัยมากๆแล้วแต่ก็ไม่มีติดประมาทครับชัวร์จะ
ผ่านกลับมาหน้าโรงแรมคาเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะกลับมาที่ transition ซึ่งจะเป็นเส้นชัยตรงนี้ครับตามมาแล้วนะครับโค้ชของเธอนี่บอกว่า give it all and have fun นะฮะดังนั้นอันดับที่2ตอนนี้เชื่อว่าแม้ว่าจะไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1แต่เธอก็คงจะสนุกเราเห็นรอยยิ้มของเธอตลอดเส้นทางการแข่งขันมากกว่านักกีฬาทุกคนก็ว่าได้นะครับสำหรับอลิซซิฟเฟิร์ดSo she is now making her way towards us here. Oh, I can see on the left there, little Zia. She looks fantastic. Look at little Zia. She's only 14 years old. She got the opportunity of meeting Kate Woff this week. Zia was part of our Phoenix Futures camp. She's a young, up-and-coming, budding triathlete at only 14 years of age. Kate is her absolute hero. There she is. Big shout out to Zia. That's awesome to see her there running alongside Kate. Her absolute triathlon hero. Look at the smile cheering her on. This is just brilliant. Oh, this has put a smile on my face. Wow. But Kate Woff, what can you say? So in control. And look at the run form on little Zia. I can tell you right now, that is a future triathlon superstar in the making. Hey, she's giving her a little high five, saying, come on, you've got this. As Kate now takes that last turn, makes her way down onto the finishing carpet, glasses are off. She was our champion last year. She came into the race wanting to win it here yet again. She's been here for 2 weeks training and acclimatizing. She will grab that British flag. What a year she has had. She will be the winner here today. Defending champion. The now two-time Laguna Phuket champion, Kate Woff from Great Britain. Finishing line is ready for her. They've learnt their lesson. Wonderful race from Kate. She takes that picture with the elephant. Of course, back in the old days, it used to be a real elephant. I tell you what, that would be one tough job being dressed up in that elephant suit all day long. An elephant have to walk through the finishing line also, right? Yes, many times today. But you can see big kisses from Kate. Big hellos to mum and dad. She has raced so much. Look, she can't even say anything right now. She just needs to get her breath back, get herself nice and cool. 2, 2, 4, 3, yes. The sprint finish. Congratulations. I went for a run here yesterday afternoon thinking that I would be able to handle it, and honestly, I lasted 8k before I hit the gym. I could not. It's just so hot and humid. You cannot describe it. You need to live it to feel it. Of course, that was Raymond, our race director. He's been so brilliant here over the many years, running this race, looking after the pro athletes. As we have our second place finisher, Alana Siffert. Well, hats off to this young woman, 22 years of age. She really gave it to Kate. She swam with Kate. She was able to create a small gap between herself and Kate coming into transition, 31 seconds to be precise. But it was never going to be enough. Not enough. But second place after finishing 5th here last year, to now come back this year and finish in second, she will be very happy. Both of these women have had such long seasons of racing. จากปีก่อนจบอันดับที่5นะครับปีนี้ขึ้นมาจบอันดับที่2นะครับถือว่าพัฒนาผลงานดีขึ้นมาครับดาวรุ่งที่เรียกว่าน่าจับตามองแล้วก็อนาคตไกลมากๆครับแม้ว่าจะนำมาในช่วงว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับแต่ว่าในจังหวะการวิ่งเรียกว่าไม่กี่กิโลเมตรตรงนั้นนี่กลายเป็นว่าโดนแซงแล้วก็ไม่สามารถกลับมาทวงตำแหน่งผู้นำได้ครับ What I love here is just we have a 22-year-old, soon to be 23-year-old with such
a bright future ahead of her. She's here with her mum and dad. They're going to take some time off now to explore and discover everything that Phuket has to offer. We've got Kate Woff, a youngster herself at only 25 years of age, also with such an incredible future. She's done so much already in her young career. Both of these women, just such brilliant racing from them both. เต็มไปด้วยนักกีฬาอายุน้อยนะครับแล้วก็มีอนาคตที่ไกลมากๆนะครับทางซิฟเฟิร์ดที่มาพร้อมกับครอบครัวด้วยนะครับหลังจากนี้คงมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวในช่วงส่งท้ายปีในปีนี้นะครับใกล้จะฉลองครบรอบวันเกิด23ปีในวันที่21พฤศจิกายนนี้ครับก็ใกล้แล้วนะครับเลี้ยวขวามาตรงนี้ครับใกล้จะเข้าสู่ finishing line ครับ So here she is, the new young Swiss Miss. We've had so many incredible athletes out of Switzerland, the likes of Danny Reef, Nicola Spirig. We've now got Julie Deron, just finished second only yesterday in the T100 in Dubai. And this young woman on screen right now as she grabs that Swiss flag and she shakes it as she should. She will be second place here today. She has a smile to die for. Well done, Alana Siffert from Switzerland. Second place here today at the Laguna Phuket Triathlon. I think that says it all. Sincere reaction. Very sincere reaction as she gets congratulated by Kate Woff. As I said earlier, the camaraderie between these women, men and women, it's just wonderful. So much respect for each other on the field. They're good friends off the field. จบจากการแข่งขันเนี่ยอันดับ1อันดับที่2ก็มาทักทายกันนะครับแล้วเห็นปฏิกิริยานี่โหชัดเจนนะครับตรงไปตรงมามีร้องโอดครวญมาเลยครับหลังจากที่จบการแข่งขันไปมาถ่ายรูปกับช้างที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับของความเป็นไทยนะครับรวมไปถึงการแข่งขันในครั้งนี้ครับอดีตที่ใช้ช้างจริงวิ่งเข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับปัจจุบันนี้เราจะเลือกเป็นมาสคอตครับ I just saw Tyler Smuda make his way across that finish line as well. Well done, Tyler. He was also one of our alumni from the Phoenix Futures camps last year. He was racing in our professional elite field, so he's had a very strong race. He'll be very happy with that. But there is no doubting that there's this woman, Alana Siffert, and our first place, Kate Woff, absolutely crushing our women's race here today. Great shot there of the 30th anniversary of the Laguna Phuket Triathlon, the absolute race of legends. We've added 2 more names to that list right now. Kate Woff winning it for the second time, and Hayden Wild winning it for the first time, the first ever for a New Zealander. ครั้งที่30นะครับผลนี้กับการฉลองครบรอบการจัดงานมาตั้งแต่ปี1994นะครับเรสที่ถือว่ามีตำนานเข้าร่วมทำการแข่งขันแล้วก็เชื่อว่าในวันนี้เนี่ยบรรดากลุ่มทั้งแชมป์กลุ่มผู้นำเหล่านี้นะครับก็คงจะมีโอกาสได้เห็นผลงานของพวกเขาพัฒนาต่อไปในรายการอื่นๆนะฮะเดี๋ยวสักครู่เราจะได้คุยกับเคทฟอลต์นะครับ We are closely to interview our female winner today. Great smiles, lots of How you feel about the race? Yeah, I'm really happy. I won't hide from the fact I really wanted to come and retain my title, so yeah, the competition was tough. Alanis made me work so hard on the bike, so I was worried coming off the bike how I would feel, but yeah, I just got into my own rhythm and yeah, just like tried to not panic that she was out of sight, and slowly I caught her. On the second lap of the run, I was in a world of trouble. I started to feel cold, and in this heat, I don't know what was happening to me. So I was slightly worried, but I just slowed down a bit and tried to stay calm. And yeah, luckily I got to really enjoy the last 2K. So yeah, I've had a really fun day today.
Yes, what about the bike and run? That we saw that you prepare for that for run fast. Daniel Hornstein, UK. Yeah, Alanis got a gap on the hill. She was super quick down the hills. I was a bit more nervous, so I was a bit worried because I couldn't see her, so I thought she had a huge gap. So yeah, I just had to stay calm and just focus on myself, and yeah, luckily it paid off. Congratulations for LPT 30 years. Yeah, I'm so grateful to be here on the 30th anniversary. I heard all the hype last year, so I was really keen to come back, and I'm so grateful for the hospitality I've had, and I'll for sure be back. Thank you. Thank you. Congratulations again. Thank you very much. Sean Raisley. And of course, a great race there from Kate Woff. She's had a wonderful time. She's been here for almost 2 weeks now. She's staying with me at the Banyan Tree Resort. All of our top professional athletes are being put up there in the Banyan Tree Resort, one of the nicest resorts in the world. She's ready for breakfast. She is. All of these they're going to be well and truly within the cut-off time for the buffet breakfast. But of course, our top 2 women now across the finish line. เมื่อสักครู่นี่เคสก็มองว่าโอเคในช่วงที่ปั่นจักรยานนี่เธออาจจะมีระยะที่โดนฉีกหนีออกไปพอสมควรนะครับพยายามที่จะเยือกเย็นนิ่งเข้าไว้ครับไม่ร้อนรนแล้วก็ไม่เร่งจนเกินไปรักษาจังหวะจนกระทั่งกลับมาลดระยะลงมาได้ที่ transition แล้วก็ไปชิงความได้เปรียบได้ในจังหวะการวิ่งนะครับจนสุดท้ายกลายเป็นผู้ชนะในวันนี้ไปนะครับไปคุยกับอลานิสเซฟเฟิร์ดครับ Congratulations, Alanis. How do you feel about the race today? Oh, I'm super happy to finish second. It was a really tough race, and we had a great battle with Kate on the swim on the bike. And then the run was really, really hot, but I fight until the end and gave my best, and I'm super proud to be at the finish line. Yeah. We saw that you try to split the gap when your bike. What? Yeah, exactly. My goal was to put the gap on the bike to have some advantage on the run, and I tried really, really hard and pushed really hard all I could, especially on the hill, and I could create a little gap. But then on the run, she caught me, but I still really fight, and I'm really happy. Yeah. Please tell people that what about Laguna Phuket 30 years. Yeah, it's an amazing race, and I think to see all these Thai athletes participating, they're really courageous because it's so tough with the heat, and they're competing much longer than we are, the pro. So I'm really amazed by their performance. Please invite people to come to join at Laguna Phuket Triathlon next year. Yeah, it's the best because now it's the last race of my season, and I will be able to enjoy the beach, the Thai food, relax at the spa. So it's fantastic. Congratulations again. Thank you. Thank you. Great talk there with our second placed Alana Siffert. Now I have to apologise because I can just see on our results list, unfortunately, either her timing chip has stopped working or she has lost it. But I did see Sian Rainsley. I knew she should have been up there, but when we saw her disappear from the timing, I didn't know what to think. It was either a lost chip, a chip that's not working, or she had pulled out. But I am very relieved to say that I just saw her cross the finish line. So it does look like Sian Rainsley from Great Britain has finished in third place. So she has been ahead of Claire Michelle this entire time. I will get this confirmed shortly, but my little eagle eyes there while we were doing that interview with Alana Siffert, I did see Sian Rainsley cross the line. So I am assuming that Sian Rainsley is our final podium position, which would be fantastic because we know that her fiance, Tom Bishop, finished in 4th position. So great racing from this couple here today in Phuket. So if you are looking at the timing and you are wondering why Sian Rainsley is not there,
There must be some sort of an issue with her timing chip, but she has most definitely crossed the finish line. And right now in an unconfirmed third position, with Claire Michelle currently in fourth. Now in the results we've got Claire Michelle in third. I'm going to find out if that is indeed the correct results, but we do think that it is Sian Rainsley that is home in third place. But we will know it in few minutes because our staff will find the answer right now. Well, we know that both Sian and Claire have finished. We just need to know what order they finished in. That is all we need. So both Claire Michelle from Belgium and Sian Rainsley from Great Britain have both finished here today. It's just a matter of us finding out who was third, who will take that final podium position, and who finished in fourth. I know Sian will desperately want that third, because it was only last weekend that she finished fourth in Japan, and she got what was called the chocolate medal, and I don't think she wants that same today. She wants third place. So as soon as we can confirm those results, we will get them to you. But amazing racing so far, as most of our professional men have now finished. Our professional women, we know that they are making their way across the finish line. We have our top 4 professional women already across the finish line. In our men's race, it was Hayden Wild that took the win, fellow countryman Taylor Reid in second, and it was Petsov in third from the Ukraine, Tommy Bishop in fourth, Anthony Costas in fifth, Richard Varga in sixth. Great race from Joel Woodridge from Australia, taking seventh, Per van Vlerken in eighth. Kaglian from Thailand in ninth, so he's one of our elite competitors, finishing ninth overall. James Scott Farrington from Great Britain rounding out our top 10. Sven Weiss from Germany in 11th. Tyler Smuda, another of our young elite athletes, coming in 12th. And Guy Crawford in 13th. And Gaetan Fatou in 14th. And rounding out our top 15 is Witsar Rutsin from Thailand. So our top 15, that was another of our elite. Of our professional and elite men are now done and dusted and enjoying the recovery area down here at our race venue. I can confirm right now that Sian Rainsley did finish in third place. So for all of those athletes, family, friends, I apologize. Unfortunately, her timing chip did not work today. But she is home and hosed in third place, with Claire Michelle in fourth and Dimity Lee Duke from Australia rounding out our top 5. So while our top 5 professional women are now across the finish line. Great scenes there of our lagoon and the Andaman Ocean and the beautiful Laguna Phuket resort area. We are going to go back down and watch an interview with a 19-time finisher. Now, I thought I'd finished it a lot of times, but this is the record, 19-time finisher, 76 years young, racing here today in our age group race. I think it is about 19 already. 19 time already. Oh, the first one must be in 1998 or something like that. I think that KP Ho, of which I know personally also, have did a splendid job for Phuket. He put Phuket on the world map. Not only for me, for everybody. I like to congratulate and thanks for the team and everybody that has a hand together to make this event success for such a long time.
course, that was the famous Sunit. I've known him for many years. He has been a regular here in Laguna Phuket Triathlon. Very influential around here. Back when I used to train here, we stayed in one of his resorts just off the island of Phuket in Borsayen. I have many fond memories training there back in the day with my squad. But you can see now this is a beautiful shot of the transition and race finish area here in Phuket. And so while our age group athletes continue to make their way around this run course, we started festivities yesterday morning with a brand new event, the open water swim. We had a 1.5 kilometre swim, a 3 kilometre swim, a 4.5 and a 6 kilometre swim. And you can see beautiful conditions for our athletes yesterday. Man, look at that, even better than today. Pristine conditions. 4 different distances for our athletes to choose from as they made their way down into the Andaman Ocean. Fantastic event. And then yesterday afternoon, the charity fun run. We used to have this event back in the day, and then unfortunately we stopped it for a little while, finally bringing it back this year. Always so incredibly popular. And what I love most about it is it's an event for everyone. So from the fast and furious to those that just want to make it round that 6 kilometre course. Wonderful run for a great cause. เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่ถือว่าเปิดกว้างนะครับสำหรับนักกีฬาที่อาจจะไม่ได้อยู่ในระดับโปรหรือว่าอีลีทนะครับ Open Water Swim นะครับมี4ระยะนะครับทั้ง 1.5 กิโลเมตร 3 กิโลเมตรในประเภททีม 4.5 กิโลเมตรแล้วก็ 6 กิโลเมตรนะครับรวมไปถึงภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เป็น Charity Fun Run นะครับเป็นการวิ่งระยะ 6 กิโลเมตรนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับในพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับมีโรงแรมรองรับหลากหลายกิจกรรมที่เรียกว่าทั้งนักท่องเที่ยวนักกีฬาเองนะครับได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็เสน่ห์ของพื้นที่ที่นี่คือเรียกว่านอกเหนือจากกิจกรรมหลากหลายมากมายแล้วการมาเป็นครอบครัวนี่เรียกว่ามีรูปแบบของโรงแรมที่รองรับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการมีโรงแรมที่เป็น Pet Friendly ด้วยนะครับรวมไปถึงโรงแรมที่มีการตกแต่งเน้นความเป็นไทยนะครับความหรูหรานะครับทุกอย่างนี่สะดวกสบายที่สุดเลยจริงๆครับ So things are starting to really heat up now here for our age group race and our relay race. Most of our sprint distance athletes have now finished. Our professional elite males and females are now almost finished. All of our professional men are now in. We are just waiting for the last few professional and elite women. We have all of our age group athletes out on course, our relay races as well, and our duathlon. 31 degrees Celsius on course right now. Our overall results for our female professional athletes, Kate Woff winning it again 2 years in a row, 2:35.39. Alana Siffert from Switzerland, the young gun from Switzerland, 2:39.54. And then Sian Rainsley from Great Britain. So fantastic to see her finishing in 3rd place, her first time here. And after 4th place finish last week in Japan, great to see her make the podium here today. Her fiance was 4th in the men's race, so I'm sure both Sian and Tom will be celebrating tonight. Sian has now finished for the season. Of course, Tommy, her fiance, still has the 70.3 World Championships to go in December, so not too much partying tonight for Tom. นี่คือบทสรุปของในประเภทหญิงนะครับก็ผู้ชนะเคทฟาวนี่ทำเวลา2ชั่วโมง 35.39 นะครับในขณะที่อันดับที่2นะครับก็ตามมานะครับนักกีฬาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับอลานิส เซฟเฟิร์ดนะครับ2ชั่วโมง 39.54 แล้วก็
ยืนยันอันดับที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไซแบรนสลีย์นะครับจากสหราชอาณาจักร1-3นี่สหราชอาณาจักรนะครับ2 ชั่วโมง 43.41 วินาทีนะครับWhile our top 3 women up on screen right now, we know in 4th place was Claire Michel from Belgium, in 5th place Dimity Lee Duke, and in 6th place right now we had Senia Levkovska from the Ukraine and Kate Bevilacqua in 7th. So our top 7 professional athletes are now across the finish line. And of course, without our sponsors of this event, we would not be celebrating the 30th year. Let's go down on ground with Paul Wilson, the General Manager, thanking the many sponsors that make this event happen. Yes, so back in 1994, I don't think we ever really imagined what would be like in 30 years' time, and to be the longest standing triathlon and an international triathlon in Southeast Asia we're very proud of that fact. But we couldn't have done it by ourselves, so we've had amazing partners over the years from the public sector, such as obviously the Phuket province has been incredibly supportive the whole step of the way, including the Tourism Authority of Thailand, the Sports Authority of Thailand, and then from the private sector, Thai Airways has been with us since the beginning and supported us every step of the way, and lots of other private partners have also helped to contribute to the event's success over the years. แน่นอนนะครับว่าถ้าหากว่าขาดผู้สนับสนุนที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาตลอด30 ปีแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับทางภาครัฐภาคเอกชนก็มองว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะต้องเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นในลักษณะที่เพิ่มในเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณด้วยครับนี่คือโซนtransition นะครับที่เราเห็นตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่การจอดจักรยานนะครับจังหวะที่เปลี่ยนจากว่ายน้ำมาปั่นจักรยานรวมไปถึงเส้นชัยของเรานะครับที่จะรวมกันอยู่ในจุดนี้ครับเราไปดูวิดีโอที่น่าสนใจนะครับจากทีมงานที่เตรียมมาครับบรรยากาศวันนี้นี่เจอเกนแฟลกก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่เคยมาแข่งขันที่นี่นะครับไปพูดคุยกับเขากันหน่อยครับในช่วงนี้ Okay, at the beginning I had lots of prejudices about being in Southeast Asia. I thought it's too hot, the food is too spicy, and too many people, everywhere is crowded. And then I came to Phuket and saw everything is different than I thought. The people are lovely, the food is amazing. I love the culture here in Thailand in general. And then I saw that Phuket is also a good destination for triathlon, and that's why I kept coming back for the triathlon. But I've also picked Phuket early when I was a professional to come for my professional training. Of course, that was no other than Jürgen Zach. He calls Phuket home. He moved here back in 2010. He's developed his Z coaching, very, very popular coaching group that he has here. He was also our head draft official out on course today for our professional men and professional women. Good to see no penalties went out today. Beautiful shot there of the Andaman Ocean and that beautiful white sand. You can see all of the resorts. That is Angsana in the foreground there. A little further on you've got the banyan tree.
And you've got the lagoon system that connects them all to each other. Unbelievable to see the growth over the years. I've been coming here since 2001. Another athlete that's been coming here almost as long as I have is Rudy Wild from Switzerland. He's part of the Laguna Phuket Triathlon Legends team, along with Simon Thompson and my husband Justin Granger. And we caught up with Rudy earlier this week. Let's hear what he had to say. I have actually many great memories, and it would take hours probably to tell you all my memories. But one of the most iconic memories was always to join the finish line with the baby elephant as a winner, and I was lucky enough to win this race 3 times. I was able to cross the finish line with the baby elephant, and I think that's very, very special about this race. But besides, there is many other nice stories I keep in good memories. So congratulations on this iconic race and the 30th edition of Laguna Phuket Triathlon. It's been an honor to be part of that race for almost 10 years. And I hope that race still exists for many, many more years. And yeah, if you haven't had the chance yet to come here and join this race, I think you definitely have to. I haven't seen anybody that has ever regretted to come here. So good luck for your race, and congrats again on your 30th anniversary. I want to congratulate Laguna for their 30th anniversary, and I'm very proud to be part of this. Of course, Rudy Wild has been here many times. He's won it several times as well. He's great to have him back here as part of the Laguna Phuket Triathlon Legends team. He won the 6K charity run yesterday, so we know he's still in very good form. นี่ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับที่โรงแรมอาสนาลากูน่าภูเก็ตนะครับโรงแรมบัญญันทีภูเก็ตโรงแรมคาเซียภูเก็ตนะครับดุสิตธานีภูเก็ตโฮมสุดลากูน่ารวมไปถึงโรงแรมไซลากูน่าภูเก็ตนะครับนี่ถือว่าเป็นโซนที่เรียกว่าตอบโจทย์ครบครันทุกความต้องการของแฟนๆที่นี่ครับอีกหนึ่งโปรเจกต์สำคัญของเราก็คือที่เลคแลนด์นะครับ Phuket largest community set within 1 square kilometer of verdant hill, forest and lakes with a private beachfront, and brought to you by the world famous Laguna Phuket.ซึ่งแน่นอนว่าอดีตนักกีฬาของเรานี่ก็พร้อมนะครับที่จะมองหาบ้านหลังที่2ที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ซึ่งภูเก็ตก็ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวไปดูครับว่าความเพียบพร้อมของเรานั้นพร้อมขนาดไหนฮะนี่คือลากูน่าเลคแลนด์นะครับนอกเหนือจากเมืองที่สวยงามอยู่แล้วในโซนนี้นะครับเป็นโซนที่เรียกว่าสะอาดสะอ้านมีกิจกรรมต่างๆนะครับเล่นกีฬาได้ดีนะครับรวมไปถึงเรื่องของครูซีนนะครับร้านอาหารที่มีซีฟู้ดที่ดีนะครับรสชาติอาหารที่ถูกปากแฟนๆแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง destination ที่แน่นอนว่าประชาชนทั่วโลกก็มองว่านี่คืออีกหนึ่งบ้านหลังที่2ที่มีความเป็นไปได้ครับสำหรับพวกเขาSee the Laguna Phuket Triathlon age group athletes still making their way around the run course while we have beautiful shots of the Laguna Phuket resort area continuing to expand and grow. The growth here in Phuket over the past 10 to 15 years has been unbelievable. Every year I come back here there is something new that has been built. But it still remains beautiful here.
And so while our age groupers continue to make their way around, in our women's race, we know our leader, Kate Woff, our defending champ, won it again, second time in a row. Alana Sifford in third and Sian Rainsley in second, and it's Sian Rainsley in third. For our men, Hayden Wild taking the win, Taylor Reid in second, and Rodislav Petsov rounding out that podium in third. It is the 30th anniversary of the Laguna Phuket Triathlon. It is time for me to say goodbye. Thank you so much for joining us here today. It's been an incredible special event. The first way back in 1994. As Taylor Reid said, let's go for another 30. I'm in for that. But until next year, thank you for joining and goodbye. ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดสดสตรีมที่สมบูรณ์แบบของเรานะครับถ้ามีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเบเลนด้าและผมกอล์ฟธนฤทธิ์ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้ววันนี้เราก็เรียกว่าจะมีงานปาร์ตี้ในช่วงหลังจากนี้ด้วยนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันที่เรียกว่าครบเครื่องกันไปในหลากหลายรูปแบบนะครับในพื้นที่ลากูน่าภูเก็ตของเรานะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้เห็นสุดยอดนักกีฬาที่โชว์ศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันว่ายน้ำนะครับหรือว่ามาต่อที่จักรยานนะครับในจุด transition รวมไปถึงสุดท้ายแล้วนี่มาชนะแพ้กันที่การวิ่งนะครับซึ่งโอเคเรื่องของคุณภาพในการว่ายน้ำนี่ก็อาจจะมีความโดดเด่นมากกว่านะครับในการออกสตาร์ทมาของทางอลานิสเซฟเฟิร์ดนะครับนักกีฬาในประเภทหญิงนะครับรวมไปถึงช่วงที่เธอเปลี่ยนจากว่ายน้ำมาปั่นจักรยานแล้วเธอพยายามแล้วนะครับจากการให้สัมภาษณ์ช่วงท้ายนี่บอกว่าพยายามที่จะฉีกหนีเคสวาวออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับในระยะที่กำลังขึ้นเขาตรงนั้นปรากฏว่าจริงๆเธอก็ทำได้ตามแผนแล้วนะครับทำได้ดีแล้วแต่ว่าระยะห่างตรงนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่มากพอนะครับที่จะทำให้เธอชิงความได้เปรียบตรงนั้นและมีระยะที่จะเอาชนะได้หลังจากนั้นช่วงท้ายนะครับก็กลายเป็นว่าจังหวะการวิ่งของเซฟเฟิร์ดก็ต้องยอมรับว่ามีความเป็นรองเคสอยู่พอสมควรนะครับและหลังจากที่สามารถพลิกสถานการณ์นำขึ้นมาได้แล้วเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสามารถประคองระยะห่างจนกระทั่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1นะครับในขณะที่สแตนแรนสลีย์นะครับอันดับที่3ของในประเภทฟีเมลโปรในวันนี้นี่คงจะมีความสุขไม่น้อยนะครับเพราะว่าคู่มั่นของเธอนะครับบิยองเซ่นี่จบในอันดับที่4ด้วยนะครับวันนี้น่าจะมีปาร์ตี้ที่สนุกสุดเหวี่ยงนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าในมุมของนักกีฬาซึ่งเนี่ยเมื่อสักครู่คุณเบรนด้าก็บอกว่ามีการวางแผนที่จะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปก็คงจะต้องรักษาร่างกายให้อยู่ในระดับท็อปแบบนี้ต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ฝ่ายชายวันนี้คนที่อาจจะหลุดไปจากโพเดียมที่น่าผิดหวังไว้หน่อยนะครับก็คือแม็กสเตปลีนะครับจากสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะลุ้นกับอดีตแชมป์อย่างชาลีควินเองก็ตามนะครับแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายกลายเป็นว่านักกีฬาจากนิวซีแลนด์นี่ผลงานดีทั้งประเภทชายแล้วก็ในประเภทหญิงเลยนะครับโดยผู้นำอย่างเฮเดนไวน์นี่แทบจะเรียกได้ว่านำแบบม้วนเดียวจบนะครับตั้งแต่ออกสตาร์ทไม่ว่าจะเป็นจังหวะการว่ายน้ำถึงแม้ว่าคีย์สำคัญของเฮเดนไวน์นี่อาจจะมีจุดที่มีความผิดพลาดบ้างนะครับอาจจะรีบเร่งจนเกินไปนะครับตอนที่เปลี่ยน transition จากว่ายน้ำขึ้นมาปั่นจักรยานเนี่ยเขาลืมที่จะถอดชุดว่ายน้ำออกพอรีบตรงนั้นปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามีทั้งชุดที่จะปั่นจักรยานรวมกับชุดว่ายน้ำอยู่แล้วก็ต้องออกไปแข่งขันในสภาพอากาศที่มีความร้อนแล้วก็มีความชื้นสูงแบบนี้นะครับเรื่องของการหายใจนะครับแล้วก็ออกซิเจนที่จะเข้าปอดของเขาในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าจะทำให้เกิดปัญหาอยู่พอสมควรนะครับทำให้หายใจยากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณภาพความแข็งแกร่งของเขานี่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นทางกายนะครับแล้วก็เทคนิคนั้นยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับยังสามารถที่จะประคับประคองจังหวะตรงนั้นนะครับจนกระทั่งนำในการแข่งขันในช่วงที่ปั่นจักรยานมาสู่ transition
ที่จะวิ่งนะครับแล้วตอนก่อนจะวิ่งเนี่ยเขาค่อยไปถอดชุดว่ายน้ำออกนะครับแล้วก็มาเป็นผู้นำแบบม้วนเดียวจบนะครับนอกเหนือจากเฮเดนไวน์แล้วเทเลอร์รีดก็โชว์ผลงานโดดเด่นมากๆนะครับอีกหนึ่งเพื่อนร่วมชาติของเขาชาวนิวซีแลนด์นะครับก็สามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่2นะครับผู้นำแล้วก็ผู้ชนะอย่างเฮเดนไวน์ในทำเวลา2ชั่วโมง19นาที3วินาทีนะครับในขณะที่เทเลอร์รีดนี่2ชั่วโมง22นาที13วินาทีนะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นี่อันดับที่3ก็ถือว่าแอบมีเซอร์ไพรส์อยู่เล็กๆเหมือนกันนะครับการเข้าเส้นชัยของนักกีฬาจากยูเครนนะครับทางโรสลาฟเพโตรฟนับเป็นนักกีฬาที่อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นเต็งจ๋าที่จะมาขึ้นโพเดียมนะครับแต่ว่าก็ขยับขึ้นมาจบตรงนี้ได้นะครับในขณะที่โทมัสวิชชอปนะครับอันดับที่4ที่เรียนนะครับว่าถือว่าวันนี้มาพร้อมกับความสุขแน่นะครับแฟนสาวขึ้นโพเดียมส่วนเขานี่จบในอันดับที่4เดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบรางวัลครับช่วงเวลาที่แฟนๆรอคอยครับในประเภทหญิงก่อนครับตอนนี้โอกาสการขึ้นโพเดียมเป็นจริงแล้วนะครับของ3สุภาพสตรีเหล็กที่แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับแล้วก็ถือว่าครบเครื่องนะครับทั้ง3ชนิดกีฬาไซน์ไรส์ลีย์นี่ขึ้นโพเดียมในอันดับที่3นะครับแล้วก็นักกีฬาจากสวิสในวัยย่าง23ปีนะครับอันนี้เซฟฟอร์ดครับในอันดับที่2แล้วก็ผู้ชนะของเราในวันนี้ครับเคทวาครับนักกีฬาจากสหราชอาณาจักรนะครับผู้ชนะของเราในวันนี้แชมเปี้ยนในปี 2024 นะครับหลังจากที่เธอมาที่ลากูน่าภูเก็ตและสามารถคว้าแชมป์ได้ในปีก่อนครับปีนี้เธอมาป้องกันแชมป์แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับดีกรีขึ้น World Cup โพเดียมมาถึง4สมัยแล้วนะครับวันนี้ได้ตำแหน่งแชมป์ที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งขึ้นไปถ่ายภาพร่วมกันนะครับ3สุดยอดนักกีฬาที่แข็งแกร่งที่สุดในวันนี้นะครับในปี 2024 กับการฉลองครบรอบ30 ปีนะครับของการแข่งขัน Laguna Phuket Triathlon The Race of Legends อันดับที่3 รันสลีย์นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับในยุโรปนี่ถือว่าโดดเด่นมากนะครับได้เหรียญทองแดง European Bronze Medal 2 สมัยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผลงานที่เธอทำได้ในปีนี้ด้วยครับแล้วก็ได้แชมป์ฮ่องกง World Cup มาอีก1 สมัยด้วยนะครับได้ขึ้นโพเดียมเบียดเอาชนะคาริมิเชลนะครับนักกีฬาจากเบลเยียมที่ถือว่าเป็นอีก1ตัวเต็งที่มีโอกาสขึ้นโพเดียมนะครับแต่ว่าวันนี้กลายเป็นว่าไรส์ลีย์ครับขยับขึ้นมาจบอันดับที่3ได้เรียกว่าการมาที่ภูเก็ตนี่เคสก็บอกว่าคนที่แนะนำเขานี่ก็คือสจ๊วตเฮนะครับคือบอกว่าไปคุยกับสจ๊วตเฮทีไรนี่สจ๊วตก็บอกว่าต้องมาภูเก็ตเท่านั้นนะเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถพลาดได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะกับการแข่งขันไตรกีฬาที่สนุกเข้มข้นแบบนี้นะครับแล้วก็มีการจัดการแข่งขันในรูปแบบระดับอาชีพครับนั่นคือในประเภท Pro Female Athlete นะครับที่เราได้นักกีฬาขึ้นโพเดียมไปเป็นที่เรียบร้อยครับในขณะที่ในประเภทชายครับ
3 อันดับที่ได้ขึ้นโพเดียมของเราในวันนี้ครับก็ประกอบไปด้วยโรสลาฟเพชซอฟนะครับนักกีฬาจากยูเครนครับทำเวลา2 ชั่วโมง 13.33 วินาทีครับอันดับที่2เทเลอร์รีดครับนักกีฬาจากนิวซีแลนด์2 ชั่วโมง 12 นาที 50 วินาทีครับและนี่คือผู้ชนะในวันนี้ครับนักกีฬาหมายเลข2จากนิวซีแลนด์ครับเฮเดนไวล์คือก่อนแข่งนี่บรรยากาศของแฟนๆทีมงานก็พูดคุยกันนะครับว่าตัวเต็งนี่ก็คือเขานี่เลยนะครับเฮเดนไวล์ที่จะมีโอกาสอย่างน้อยเนี่ยขึ้นโพเดียมและก็สุดท้ายมากกว่าโพเดียมคือเขาคือผู้ชนะครับนี่ขนาดลืมถอดชุดว่ายน้ำออกนะครับยังชนะได้ครับแข็งแกร่งจริงๆครบเครื่องจริงๆนะครับทั้ง3ชนิดกีฬาเฮเดนนี่หาจุดอ่อนไม่เจอจริงๆครับเฮเดนไวน์นี่ดีกรีผ่านโอลิมปิกเกมส์โดยเฉพาะล่าสุดที่ปารีสด้วยนะครับได้เหรียญเงินครับก่อนหน้านั้นเนี่ยได้เหรียญทองแดงที่โตเกียวนะครับที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปฝรั่งเศสโอลิมปิกปารีสได้เหรียญเงินนะครับก็ร่วมลุ้นกันต่อไปนะครับกับเราที่เรียกว่าเป็นรายการสร้างตำนานจะมีนักกีฬาที่ไปคว้าเหรียญทองแดงในอนาคตจะมีนักกีฬาที่ไปคว้าเหรียญทองในอนาคตต่อไปหรือเปล่านะครับเฮเดนไวน์ก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจับตานะครับซึ่งระยะของโอลิมปิกก็จะสั้นกว่าระยะมาสเตอร์สที่ทำการแข่งขันที่ลากูน่าภูเก็ตนี่อยู่เล็กน้อยนะครับแต่ที่แน่ๆนี่พอมาแข่งขันที่นี่หลายคนก็บอกว่าโอ้โหความชื้นสูงจริงๆอุณหภูมิสูงโดยเฉพาะพอผ่านช่วง8 โมงเช้าขึ้นมาแล้วเนี่ยอุณหภูมิขยับขึ้นมาแต่30 องศาเซลเซียสแล้วความชื้นสูงเมื่อคืนนี้มีฝนตกอยู่สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับก็ทำให้นักกีฬาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าพอความชื้นมากขึ้นเสียน้ำเยอะนะครับต้องพยายามลดอุณหภูมิของร่างกายการควบคุมการเต้นของหัวใจนะครับก็เป็นอีกจุดที่สำคัญนอกเหนือจากความแข็งแกร่งแล้วเรื่องเทคนิคนะครับหรือว่าวิชาการกีฬาในยุคนี้ที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้นักกีฬาระดับสูงนั้นแพ้ชนะกันแบบนี้นะครับจะเห็นว่าจังหวะที่ขึ้นมาจากทะเลนี่เขาจะไม่วิ่งเร็วจนเกินไปนะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายฮาร์ทเรทด้วยนะครับแล้วก็การถ่ายเทของเลือดที่แตกต่างนะครับลงน้ำมาในอุณหภูมิที่แตกต่างเบรนด้านี่พูดในลักษณะที่ว่าพอลงมาในลากูนนี่มันเหมือนกับว่าว่ายน้ำบนทรายอะไรแบบนั้นเลยคือมันมีความหนืดแล้วก็ต้องออกแรงมากกว่าการว่ายบนทะเลที่มีความเค็มแล้วก็ตัวนี่จะลอยขึ้นมาครับนี่ครับผู้ชนะทั้งในประเภทชายและหญิงนะครับอันดับ1 2 3ของโปรเมลและฟีเมลนะครับถ่ายภาพร่วมกันแล้วดูนักกีฬานี่จะชอบมัสคอตของเราด้วยนะครับช้างที่มาอยู่กับเราโดยเฉพาะตั้งแต่วันแถลงข่าวนะครับมาจนถึงตรงนี้ปีนี้แชมป์ในประเภทชายเนี่ยเปลี่ยนมือนะครับเบลินดาไปอยู่ที่โพเดียมแล้วครับผู้บรรยายร่วมของเราเมื่อสักครู่นี้ไปคุยกับผู้ชนะอาวุโสสูงสุดในการแข่งขันก็บอกว่าพักที่บัญญันทรีเหมือนกันด้วยนะแต่ว่าดูท่าทางแล้วนี่จะไม่ทันบุฟเฟ่มื้อเช้าที่เบลินดานี่บอกว่าโอ้โหเป็นมื้อเช้าบุฟเฟ่ที่ดีที่สุดในโลกอะไรแบบนั้นเลยฮะนักกีฬาทุกเพศทุกวัยครับ
เรียกว่าถ้าหากว่ารักษาสภาพร่างกายดีๆนี่ยังคงแข่งขันกีฬาระดับสูงแบบนี้ที่แหมต้องทั้งสภาพร่างกายและจิตใจนะครับการฝึกซ้อมวินัยต่างๆนี่ต้องดีจริงๆครับรวมไปถึงเรื่องโภชนาการครับที่ทำให้ยืนหยัดอยู่ในการแข่งขันได้ยาวนานขนาดนี้เป็นภาพแห่งความสุขนะครับคือการแข่งขันของโปรหรือว่านักกีฬาระดับอีลีทนี่แน่นอนว่าพวกเขาคาดหวังถึงชัยชนะนะครับถึงความสำเร็จแล้วก็ต้องการความเป็นที่สุดนะครับในแต่ละทัวร์นาเมนต์แต่ว่านักไตรกีฬาครับรวมไปถึงการวิ่งมาราธอนเองก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วนี่การเข้าเส้นชัยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญนะครับสำคัญยิ่งกว่าผลแพ้ชนะแฟนนี่ถือว่าใกล้ชิดโดยเฉพาะชาวท้องถิ่นนะครับชาวภูเก็ตนี่ถือว่ารักคุณคณิตเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีร่วมกันนะครับนอกเหนือจากเรื่องของความเป็นมิตรกันแล้วนี่ความเป็นวัฒนธรรมไทยนะครับความเคารพซึ่งกันและกันนะครับก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับที่จะทำให้แฟนๆกีฬาชาวต่างชาตินี้ได้เห็นนะครับอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ผลแพ้ชนะนะครับนี่เป็นเรื่องของมิตรภาพแน่นอนว่ากีฬานี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กับทุกคนนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการรักษาสุขภาพนะครับความมีน้ำใจในนักกีฬานี่มันก็ทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมนี่มันก็อาจจะมีมุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้นซึ่งคุณคณิตก็มองในเรื่องนี้นะครับที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่มีความแน่นครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนก็ตามนะครับก็ถือว่าจะมีประโยชน์มีมุมมองของนักกีฬาที่อาจจะทำให้การใช้ชีวิตนอกสนามแข่งขันเองก็ตามเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยครับการปรับนำมาใช้ในชีวิตประจำวันครับบางครั้งความอดทนการต้องอยู่กับแรงกดดันต่างๆนะครับทั้งเรื่องของสภาพจิตใจเองก็ตามนะครับเพราะว่านักกีฬานี่แน่นอนว่าเรื่องของวินัยการฝึกซ้อมการรักษาฟอร์มให้คงเส้นคงวานะครับการรักษาร่างกายวินัยในการกินก็จำเป็นนะครับที่จะต้องมีการรักษาคุณภาพระดับสูงครับ ซึ่งเรื่องของกีฬานี้นอกเหนือจากเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องของเทคนิคต่างๆวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วนะครับโภชนาการก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในจุดสำคัญของการพัฒนานักกีฬานะครับตั้งแต่อายุยังน้อยถึงอายุมากเลยก็ตามครับซึ่งลากูน่าภูเก็ตนี่มีออปชันนะครับให้แฟนๆรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาสัมผัสรวมไปถึงนักกีฬาที่จะมีโอกาสได้เลือกอาหารที่มีคุณภาพครับเราก็มี Open Kitchen นะครับห้องอาหารของเราที่โรงแรมบัญญันทรีก็ได้มีโอกาสนะครับที่คุณชาลีควินนะครับอ
อดีตแชมป์เมื่อปี 2022 และ 23 ของเรานะครับได้เข้าครัวแล้วก็มีบรรยากาศที่น่ารักตรงนั้นมาฝากกันด้วยครับ My strategy is to cycle quite fast. I think there's a lot of good runners, so maybe hopefully I can swim good, and then bike, might be my strongest leg. So, and then hopefully I can have a good run as well. I haven't raced so much, so I'm fresh, and I think expectation I would like to be on the podium would be fantastic, but I just want to have a good race and have fun. Yeah. Well, I have to say congratulations to Laguna Phuket and Laguna Resorts, Laguna Phuket Triathlon. This event is known all over the world. It has won so many awards internationally as one of the must-do triathlon races in the world. So the reputation, the organization, I think in the sport of triathlon, most everyone knows about Laguna Phuket Triathlon. Congratulations to Laguna Phuket Triathlon for making it to number 30. Come to Laguna Phuket Triathlon and enjoy this amazing event. There's a race for everyone. You can do the long distance race, you can do the duathlon or the sprint race, and there's a variety of something for everybody. Bring the family, enjoy a nice holiday afterwards. You've got to experience Laguna Phuket Triathlon. ผู้ประกาศของเราเมื่อสักครู่นี้ที่ออกมาแสดงมุมมองก็ถือว่าเป็นผู้ประกาศหลักที่ทำงานตอนนี้คือถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงจังหวะที่ขึ้นโพเดียมการมอบรางวัลนะครับคุณวิทย์เรมอนนี่อยู่กับการแข่งขันในรายการ Laguna Phuket Triathlon นี่มาตั้งแต่ปี 1996 เลยนะครับเรียกว่าเริ่มปี 94 96 ร่วมงานกันโอ้โหมายาวนานถึงตรงนี้คุณภาพเสียงวิธีการนำเสนอนี่ยอดเยี่ยมสุดๆครับอยู่ในระดับโลกจริงๆมุมมองที่ได้เห็นทะเลไกลๆแบบนี้นะครับคือกิจกรรมที่นี่มีหลากหลายมากมายครับเรียกว่าเป็นครอบครัวที่อาจจะเป็นคู่รักแฟนสาวนะครับหรือว่าเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะครับมีการรองรับในรูปแบบที่หลากหลายจริงๆครับสำหรับลากูน่าภูเก็ตของเราผ่านมา 30 ปีกับการแข่งขันในรายการ Laguna Phuket Triathlon นะครับคุณพอลวิลสันนี่ก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะเดินหน้าทัวร์นาเมนต์ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ต่อไป Facility ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับจะมีความพร้อมที่จะรับการแข่งขันแบบนี้ในการแข่งขันในปีต่อๆไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้บริหารของเราหน่อยครับ I think the Laguna Phuket Triathlon has, first of all, it helped to put our destination on the map from a sport tourism point of view. So we've got very wide publicity across the 30 years from all around the world and all the different triathlon communities and further afield. So our initial objective was to try and shine a light on the destination from a sport tourism and an active lifestyle point of view. I think the main factor now is how do we continue this forward? How do we consistently improve and always look for ways that we can enhance the event? And some of the things we've done in recent years is we've introduced the sprint triathlon, we've introduced the team format, then we introduced the duathlon, and now this year we're introducing the open water swim as well with TriHub. So we're constantly trying to find ways to enhance the overall weekend event and to make it more exciting, more interesting. And although we're celebrating 30-year anniversary, we're also looking forward now into the future as to how we can continue to enhance the event moving forward. So first of all, I would encourage anybody who hasn't experienced the Laguna Phuket Triathlon, please look out for us next year if you've not come this year. There's really something for everybody, from our fun runs on the Saturday afternoon. Then we move into the actual triathlon itself. We have the full triathlon, of course.
but we also have the team triathlon, where 3 people join together to each choose one of the 3 disciplines and work as a relay team. We also have the sprint, which is obviously over a much shorter distance. We have the duathlon. Now this year, first time, we have the open water swim. And looking forward, we'll be looking at more ways that we can enhance the weekend, so really everyone can feel that they can participate. I think over the past, the team race and the sprint race are a great way for people to try for the first time, and then they can progress up to the full triathlon in time as they're ready to do so. We'd really encourage participation, and it's not just about the athletes, it's also about their families. So Laguna Phuket is the perfect destination to come as a family or a group of friends, spend a weekend or even longer. The triathlon is a part of your stay, but there's so many other things to do. So we look forward to welcoming all of you very soon to the next Laguna Phuket Triathlon. Congratulations, Laguna Triathlon, for your 30th year. I look forward to racing on the 30 years. It's been a very iconic race, and I'm really glad that I can come here and race and tick it off my to-do list in triathlon events. Congratulations on the 30th race of Laguna Phuket. I just want to say a massive congratulations to Laguna Phuket on your 30th anniversary. It's such an iconic race. All the legends have won this. Everyone wants to win this race once in their career, and I hope you can keep it going for another 30 years and I can keep coming back for many years to come. So thank you very much, Kapung Ka, for doing the race every year. Congratulations to the Laguna Phuket Triathlon, 30 years and hopefully many more years to come. Yeah, we just did some reflexology. It was really cool. It was interesting learning about something I've never done before, and it was really relaxing as well. Like, I didn't realise how much tension was actually in my hands. So hopefully the fact I've just done that today will make them feel nice and relaxed for the race and maybe improve my swim a little bit more. So today I did a class on reflexology of the hand, which was yeah, it was fun, it was interesting. You got to learn the different techniques of how to kind of relax the hand, maybe help you sleep better or relax tension and things. So yeah, I'm definitely going to take this forward, especially if I'm stressed or can't sleep the night before a race. I think it's yeah, it was a good thing to learn. นี่ครับถือว่าเป็นบรรยากาศช่วงก่อนการแข่งขันนะครับลากูน่าภูเก็ตของเรานี่ถือว่ามีเสน่ห์มุมมองที่เราได้เห็นถึงการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปนะครับอาจจะมาที่นี่ในระยะสั้น2วัน3วันหรือว่าจะอยู่เป็นหลักเดือนหรือว่าจะมีแอสเซทที่นี่เลยก็มีทางเลือกที่หลากหลายนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นี่reflexology นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่เป็นความรู้นะครับที่ถือว่าแชร์และสามารถนำไปใช้คือแน่นอนว่าเมืองไทยนี่มัสซาจหรือว่าการนวดนี่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นความต้องการของผู้คนทั่วโลกแต่ว่าเรื่องของ Academy นะครับการให้ความรู้วิธีการนวดตัวเองนะครับเป็นการ self healing เรื่องของเลือดลมที่ไหลจุดที่กดต่างๆโดยเฉพาะการมีอุปกรณ์แล้วก็กดที่มือแบบที่เห็นในภาพแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลายนะครับทั้งก่อนและหลังที่จะเล่นกีฬาได้ด้วยนะครับตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญนะครับที่นักกีฬานี่อาจจะใช้เวลาสั้นๆกับตัวเองแบบนี้นะครับทั้งมีสมาธิมากขึ้นรวมไปถึงการทำให้เลือดนั้นไหลเวียนได้ดีในร่างกายด้วยครับซึ่งที่บัญญัติทรีนี่ก็ทำให้มี2 Academy หลักๆนะครับทั้งในครัวรวมไปถึงการดูแลตัวเองนะครับการผ่อนคลายด้วยอุปกรณ์ตรงนี้เป็นความรู้ที่ดีที่ถือว่าอาจจะติดตัวใครที่มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมหรือร่วมรับความรู้ตรงนี้เนี่ยยาวนานต่อไปตลอดชีวิตได้เลยทีเดียวครับซึ่งแน่นอนว่าในช่วงปลายปีนี้ถ้าใครยังหาแผนการที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงปลายปีไม่ได้ภูเก็ตนี่ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจแน่นอนนะครับน่าสนใจมากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับWell, I have to say congratulations to Laguna Phuket and Laguna Resorts, Laguna Phuket Triathlon.
This event is known all over the world. It has won so many awards internationally as one of the must-do triathlon races in the world. So the reputation, the organization, I think in the sport of triathlon, most everyone knows about Laguna Phuket Triathlon. Congratulations to Laguna Phuket Triathlon for making it to number 30. Every time you come here, you'll find new stories. Discover the patterns and colors that paint your soul. Awaken your spirit with our diversity of spiritual journey. Get over your favorite dish. There are endless cuisines out there. Fuel your adrenaline with our fearless spirit. Witness how art and culture freely express themselves. Embrace the moment here where joy is a way of life. This is a place where every sunset ignites a new sunrise of hope. This is Thailand, where travelers become storytellers. Your stories never end. Amazing Thailand. ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกเลยนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาภูเก็ตแล้วก็มาร่วมงาน Laguna Phuket Triathlon เนี่ยนะครับซึ่งโอ้โหการมาภูเก็ตนี่ว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่ามาร่วมวิ่ง Charity Run 6 กิโลเมตรแบบนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของภูเก็ตนะครับแล้วผมก็ตั้งใจว่าปีหน้านะฮะ23 พฤศจิกายน 2025 ต้องกลับมาที่นี่ให้ได้ซึ่งถ้าใครดูผ่านสตรีมอยู่ในเวลานี้เห็นภาพบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะครับต้องวางแผนบุ๊กห้องนอนนะครับแล้วก็มาที่นี่ในปีหน้าร่วมกิจกรรมกันหรือว่าร่วมลงแข่งขันในรายการต่างๆที่มีความหลากหลายนะครับซึ่งมันจะมีความเข้มข้นสนุกแบบนี้นะครับอย่างปีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะมาชมกันในปีหน้าต่อซึ่งครั้งที่31จะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวดูครั้งที่30ครับว่าเมามันขนาดไหนครับกับไฮไลท์การแข่งขันที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับนี่ก็เป็นช่วงการออกสตาร์ทนะครับเริ่มต้นด้วยการว่ายน้ำนะครับแล้วก็เราปล่อยนักกีฬาโปรชายออกไปก่อนนะครับหลังจากนั้นอีก5นาทีให้หลังนะครับถึงจะปล่อยนักกีฬาโปรหญิงออกไปนะครับซึ่งเส้นทางการว่ายน้ำ 1.8 กิโลเมตรนะครับก็ลงสู่ทะเลอันดามันนะครับทางตรง550เมตรเลี้ยวขวา200เมตรแล้ววนกลับมา550เมตรนะครับกลับมาที่จุดปล่อยตัวกลับมาที่ลากูนนะครับตรงนี้นี่มีความลึกมากทีเดียวนะครับเรียกว่าจะต้องใช้สภาพจิตใจของนักกีฬาที่พร้อมครับแล้วก็ควบคุมฮาร์ทเรทที่ดีนะครับรวมไปถึงอุณหภูมิร่างกายให้เหมาะสมครับ 1.8 กิโลเมตรจากการว่ายน้ำตรงนี้นี่
เป็นจุดเริ่มต้นนะครับก่อนที่จะไปที่ transition นะครับจุดเปลี่ยนก็หลังจากนักกีฬาชายผ่านจุดนี้มาได้นะครับก็จะไปที่จักรยานครับในช่วงแรกนี่สเตอร์ลี่ยังทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ทรานสิตไปเป็นการปั่นจักรยาน50กิโลเมตรนะครับเป็นการปั่นทวนเข็มนาฬิกานะครับออกขวาไปแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ถนนสายหลัก402นะครับปั่นตรงขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับไปที่ทิศทางของสนามบินภูเก็ตและเลี้ยวซ้ายลงมาตามทางนั้นตรงนั้นนี่จะเป็นด้านขวานี่จะเป็นทะเลนะครับซึ่งจะติดเนินเขาตลอดเส้นทางครับหลังจากฝ่ายชายปั่นจักรยานฝ่ายหญิงก็มานะครับหลังจากที่ขึ้นจากน้ำครับก็วิ่งมาที่จุดเปลี่ยนนะครับปั่นจักรยานมาในเส้นทางเดียวกันนะครับ50กิโลเมตรก็มีช่วงที่มีความลาดชันสูงนะครับในช่วงกลางๆถึงปลายๆของการปั่น50กิโลเมตรนี้ได้รับการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมนะครับจากแฟนๆกีฬาที่ภูเก็ตครับโดยเฉพาะที่จุดต่างๆที่มีโรงเรียนนะครับก็จะมีเด็กๆออกมาโบกไม้โบกมือนะครับถือว่าใกล้ชิดกันมากทีเดียวนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีนักกีฬาในรุ่นอื่นๆนะครับเป็นกรุ๊ป H ที่ได้ออกมาทีหลังนะครับเดนไวโชว์ฟอร์มโดดเด่นจริงๆนะครับเรียกว่านำแบบม้วนเดียวจบนะครับตามมาด้วยเทเลอร์รีดอันดับที่2แล้วก็เฮฟซอฟครับที่โดดเด่นขึ้นมานะครับนี่เป็นจังหวะที่เข้าโค้งซ้ายนะครับจากถนนหลัก402นะครับเข้าสู่เส้น4026เส้นทางฝั่งตะวันตกตรงนั้นนะครับตีวงอาจจะกว้างนิดหนึ่งนะครับโดนข้างหลังบีบมาพอสมควรหมายเลข5นี่คือเทเลอร์รีดนะครับส่วนเคทวาลนะครับก็เป็นอันดับที่2มาเป็นส่วนใหญ่นะครับตามหลังซิฟเฟิร์ดอยู่พอสมควรแล้วตรงนี้นี่พยายามขโยกหนีทั้งขึ้นเขาลงเขาตรงนี้เธอทำได้ดีมากแล้วนะครับซึ่งเธอรู้ตัวนะครับว่าถ้าหากว่าไปปล่อยให้เคสไล่บีบเข้ามานี่เธอเจองานหนักแน่ในตอนแข่งขันวิ่งนะฮะหลังจากนั้นนี่ก็มาทรานสิตจุดเดิมนะครับนี่มีจังหวะที่รองเท้านี่ ไม่เป็นใจเท่าไหร่มีหลุดออกมาต้องไล่เก็บอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มีโมเมนต์ที่เราได้เห็นภาพจังหวะที่เขาไม่ได้ถอดชุดว่ายน้ำนะครับเฮเดนไวหลังจากนั้นก็ออกไปวิ่งครับวิ่ง12กิโลเมตรนะครับเป็นการวิ่ง6กิโลเมตร2รอบนะครับขาไปนี่ก็จะวิ่งออกทางขวานะครับผ่านทาง transition นะครับผ่านโรงแรมโฮมสุดลากูน่าไปที่โรงแรมบันยันทรีแล้วก็วิ่งอ้อมเข้าสนามกอล์ฟครับกอล์ฟคอร์สก่อนที่จะวนกลับมานะครับผ่านเส้นทางโรงแรมอารามาน่าลากูน่าภูเก็ตนะครับผ่านโรงแรมอังสนาลากูน่าภูเก็ตแล้วก็มี Wedding Couple นะครับโบสถ์แต่งงานที่ถือว่าสวยงามแล้วก็เป็นจุดที่โดดเด่นนะครับผ่านคานาวิลเลจรวมไปถึงโรงแรมดุสิตธานีนะครับก่อนที่สุดท้ายกลับมาผ่านโรงแรมคาเซียภูเก็ตแล้วก็กลับมาที่ transition อีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยก็ใช้ฟองน้ำนะครับจุ่มน้ำลดอุณหภูมิครับนี่ครับ
แบบดับเบิลเลยครับฟองน้ำคู่แล้วยิ่งอากาศร้อนมากๆชื้นด้วยนะครับอุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นโดยเฉพาะช่วง 8-9 นาฬิกาช่วงเช้านะครับเราเริ่มออกสตาร์ทกันในเวลา 6:30 นาทีนะครับช่วงสายๆนี่ก็แดดดีแล้วครับอากาศดีไม่มีฝนนะฮะในวันนี้ฝนได้ตกช่วงดึกนะครับแล้วก็หยุดไปตั้งแต่ช่วงกลางดึกไปแล้วนักกีฬาไม่น้อยครับเพื่อที่จะลดซิปลงมานะครับถอดเสื้อเพิ่มออกซิเจนตรงนั้นหน่อยครับให้หายใจคล่องหน้าอกหน่อยแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับเฮเดนไวฟินิชชิ่งไลน์มาดีเลย์เพราะว่าคุณภาพดีวิ่งมาเร็วฮะสุดท้ายผู้ชนะครับเฮเดนไวนี่ครับไทเลอร์รีดรูดซิปแล้วเข้าเส้นชัยนี่แต่งกายเรียบร้อยหน่อยครับผ่านการวิ่ง12กิโลเมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่2ครับอันดับที่3นี่เป็นนักกีฬาจากยูเครนนะครับเพสทรอฟช้ากว่ารีดอยู่1นาทีถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับได้ขึ้นโพเดียมนะนักกีฬาจากยูเครนในขณะที่ในประเภทหญิงครับโปรฟีเมลเคสนี่โดดเด่นมากครับช่วงที่วิ่งแล้วก็หยิบธง UK วิ่งเข้าเส้นชัยนะครับคราวนี้นี่ finishing line ของผู้ชนะมาทันแล้วนักกีฬาจากสหราชอาณาจักรนะครับตามมาด้วยอันดับที่2อลานิสเซฟเฟิร์ดคือดูท่าวิ่งนี่อาจจะแตกต่างครับคุณภาพนี่จบอันดับที่2ไม่มีปัญหาครับสำหรับนักกีฬาจากสวิสคนนี้ดาวรุ่งอนาคตไกลเลยนะครับถูกมองว่ามีโอกาสจะก้าวขึ้นมาหรือว่าพัฒนาขึ้นไปได้อีกพอสมควรเลยครับสำหรับเซฟเฟิร์ดทำเวลาตามหลังเคสวาลอยู่ที่4นาทีโดยประมาณนะฮะแล้วจริงใจมากนะครับจังหวะจบนี่ร้องโอยเลยนะฮะจบจนได้เธอบอกว่าเธอพยายามเต็มที่แล้วก็รู้ว่าคู่แข่งอย่างเคสนี่วิ่งดีมากๆครับแล้วตอนวิ่งนี่ก็ทำสุดความสามารถแล้วดังนั้นจบอันดับที่2นี่เธอพอใจมากครับจากที่เคยจบอันดับที่5ถือว่าอันดับดีขึ้นด้วยได้ขึ้นโพเดียมในอันดับที่2เอาชนะแซนไรส์ลีย์นะครับซึ่งก็ถือว่าผลงานดีเบียดอันดับที่3อันดับที่4อยู่นะครับสุดท้ายไรส์ลีย์ขึ้นโพเดียมจบในอันดับที่3ได้ครับนี่คือไฮไลท์ที่เข้มข้นสนุกในปีที่30ของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับในช่วงท้ายนี้ครับกับการแข่งขันลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาครั้งที่30นะครับที่ลากูน่าภูเก็ตนะครับประกอบด้วยโรงแรมอาร์สนาลากูน่าภูเก็ตโรงแรมบัญญันทรีภูเก็ตโรงแรมแคสเซียภูเก็ตครับโรงแรมดุสิตธานีลากูน่าภูเก็ตโรงแรมโฮมสวีทลากูน่าภูเก็ตและโรงแรมทรายลากูน่าภูเก็ตนะครับโดยการแข่งขันในครั้งนี้นั้นได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดภูเก็ตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการบินไทยจำกัดมหาชนการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับที่ทำให้การแข่งขันนั้นเรียกว่าครบเครื่องนะครับทั้งเรื่องของการแข่งขันการอำนวยสะดวกความพร้อมนะครับและเรายืนหยัดมาได้ถึงปีที่30นะครับและหลังจากนี้นะครับก็เรียกว่านักกีฬาหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากจะกลับมาที่นี่อีกนะครับซึ่งก็เราจะมีโอกาสได้กลับมาชมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อีกครั้งนะครับทั้งผ่านทางการสตรีมครับแต่ว่าอยากจะเชิญชวนเหลือเกินครับให้แฟนๆมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆกันในวันที่23พฤศจิกายนนี้ในปีหน้านะครับ2025 23พฤศจิกายน2025คือการแข่งขันในครั้งต่อไปครับนี่คือทั้งหมดของการแข่งขันในวันนี้นะครับคุณเบลเดด้านะครับผมณรงค์ฤทธิ์นะครับรวมไปถึงที่
ทำงานกันอย่างเต็มที่ในวันนี้นะครับและรวมไปถึงผู้สนับสนุนนะครับที่อยู่คู่กับเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับซึ่งLaguna Phuket การบินไทยนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะครับรวมไปถึง Charity Partner นะครับก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับ CFF นะครับ Children First Fund นะครับก็ทำให้นี่คือหนึ่งในการแข่งขันที่มีผู้สนับสนุนที่ทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบนี้นะครับปีหน้านะครับ Save the Date นะครับ23 พฤศจิกายน 2025 นะครับ Laguna Phuket Triathlon ในครั้งที่ 31 จะกลับมาสร้างสีสันให้กับทั้งแฟนกีฬานะครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวได้สนุกกันอีกครั้งแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ในปีหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ